Put it right at the door when we're ready for it. Just right away. Yeah. Make it happen. Just to give you kind of setup. Maybe put on the stand. Okay, perfect. Oh, do you have this? Yeah. No, no. ʻOku kamata. Ready. Hello. Fakamolemole pē, taimi ni. Mole pē kapau ʻe lava ki ʻiva pē talitali, ka māpō kitautolu. Ke tau māpō mai ko toe pē ka pononga te ke nau ō mai. Ke nau māpō mai pē ʻo tau kamata. Ko e kapau ʻe lava ki ʻiva ʻo tau talitali atu. Mālō. Kole pē mo kātaki ʻetau kiʻi hiva mai pē fanga kiʻi hiva. ʻOku toe ha miniti ʻe 10 ʻe māfo mai kitautolu pea tau kamata leva. Fakamolemole. Kole ke u fakatapu he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE tuʻu muʻa mo au ko e mālie ko eni ke kamata ʻa e fakafāmili, fakaʻosi. Pea mo e pekia ko Tēvita Tuʻihalamihie. Kole pē ke tau hiva ʻi he himi ko eni, hanga ʻi veesi mei ai kamata ʻa e polokalama ʻo e komiti. 545 ʻo e himi, ʻo meʻa ke tau hiva. Kalisitiane moʻua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua, hoʻo mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Sātai pē Sātai. ʻE vili mo ia. Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻa. Pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he ʻoua ʻe hoko ai ʻa e malu. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau ʻe tau he ngoueʻanga, mate fakamanū mo e falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, ke Sātai pē Sātai, te u liliu ai ia. Ko e polopolo ʻe lava maʻatautolu ʻi he tapu tautolu ko e fāmili ʻo e Komiti. ʻE lau ia pē mei he Saame 90. Saame 90 ʻe lau mei ai ngaahi veesi. ʻE taki ʻaki ko e fāmili ʻo e Komiti. ʻA ia pē ʻa e fāmili. ʻE ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻE ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ka nau ʻi māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he fua e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Haʻu ʻAtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vaipā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa, pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mai. ʻĒmeni. Tau ngata mei ai. Kole ke u hūfanga pē ʻia Tutulu Fale, ke meʻa mai ʻo fai ʻa e lotu ʻufi ʻo e fakafāmili ʻo e pongipongi ni. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau lounuku he malumalu e fale ko eni. Mau hiki atu e fakafetaʻi mo e fakamālō, kae huluaki ʻemau fakaʻapaʻapa, mo ʻemau tukulolo atu ki he ʻAfiona. Taimālie homau loto he pongipongi ni. Moʻoni pē tala hoʻo folofola. Ko e pongipongi kotoa pē ʻoku foʻou ai e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Ko e tāpuaki foʻou ʻo e pongipongi ni, ʻoku mau lalaka ai. ʻOku pehē ʻemau lolo, ʻemau tukulolo ki he ʻAfiona. ʻOku ʻoatu e ʻapaʻapangofua ki hoʻo ʻAfio. Ka mau tali e ui, ka mau tali e tuʻutuʻuni, ka mau tali mo e loto fakafetaʻi ʻa e tāpuaki foʻou kuo ʻomi ʻe he ʻAfiona. ʻOku fakamālō pea fiefia ʻi homau loto he efiafi ni. Ko ʻemau ʻilo ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ui ʻa e ʻAfiona. Ko e toli ʻakau, ʻoku toli pē ʻakau kuo ʻosi maau, pea ʻosi teuteu, pea ʻosi fakaʻofoʻofa, pea feʻunga. ʻOku ʻilo pē he ʻAfiona ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Talamai ko homau ngaahi hala, ko homau ngaahi palani, kuo ʻosi ʻafioʻi kātoa ʻe he ʻAfiona. Pea naʻa ke palani pē koe ha pongipongi pehē, ke fakataha mai ai ʻa Vake, ke fakataha mai ai e fau, ke fakataha mai ai e kau taulaʻeiki, fakataha mai ai ʻa Uitou mo siʻi fānau paea. Ke mau ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. ʻE tō homau loʻimata he pongipongi ni, ʻOtua. Ko e māvae mo e sino ʻo Tēvita. ʻOku fiefia tefito homau laumālie. He ʻoku tonu e meʻa palani ʻa e ʻAfiona. Te mau fakafeʻunga, ka mau talangaʻi, ka ko e ʻAfiona ʻoku haʻaniu. Pea ʻoku makehe, pea ʻoku māʻoniʻoni e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. Ko homau loto fakaetangata ʻemau taʻefietali. Kapau te mau tali, te mau pehē atu, fakafetaʻi, haleluia, ʻēmeni ki he ʻAfiona. He ʻoku māʻoniʻoni, pea māʻoniʻoni, pea māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻi he ngaahi kau tau. Lono heni e ngaahi maheni mo e fāmili, kau taki lotu, ʻOtua Māfimafi. Mau fakaʻapaʻapa pea mau salute kiate koe. ʻOku hanga he tamaioʻeiki ko eni ʻo ne fakamanatu mai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau fetaulaki ʻi ha feituʻu, ko e hā e meʻa te mau sio ai, ko hono kiʻi fofonga malimali pē. Naʻe ʻuhinga naʻe ongoʻi ʻe Tēvita ʻene malimali mai kia au, mo ʻene malimali kia Vake, ʻoku ne ʻilo ko e kupu, ko e konga, ko e toto. talangataʻa e fofonga e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Naʻe ʻikai malanga ia. Naʻe ʻikai ʻalu ia ʻo tukituki he kaungāʻapi. Naʻe hanga hono fōtunga ʻo tala e fōtunga ʻo e ʻAfiona. Ko ʻene malimali ki he kāinga ke mahino kia kinautolu. Ko e toto, ko e kupu, ko e konga. Naʻe nanamu ia tapu e fakatapu. Pea moʻoni ʻemau lea Tonga. ʻIkai hoko e faʻu e pola taha he motu. Ka ʻoku hoko e fakafāmili e poupou ko eni ʻoku ʻomai ko. He ko e toto ʻe hoko pē ia ko e toto. ʻOku pehē mau ua lolo ke mau fakaʻapaʻapa ki he ʻAfiona. ʻOtua, ka ʻi ai ha meʻa te ke fai, ʻave kimautolu ko e fakamonūʻia ʻi he fakatahaʻanga ʻoku mau fai. ʻOku ʻikai ko e fakamasiva eni ko ʻemau celebrate e life. ʻOsi hanga he ʻAfiona ʻo fekauʻi mai e fekau he moʻui e tamaioʻeiki ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻalu mai ki he ʻulumotuʻa, he ki he toenga e fāmili he poupou ko eni. Ka ʻi ai haʻamau mātuku, ka ʻi ai haʻamau mātutuku mei he feohiʻanga ni, tuku muʻa ke mau mātutuku ka mo e koloa foaki ʻa e ʻAfiona. He kapau ʻe tō e meʻa ki he kelekele ʻo mate ia, ʻe ʻi ai e moʻui foʻou ʻe hoko. Ko e fakatahaʻanga ko eni, ʻOtua Māfimafi, ko e lotu ia. Ka ʻi ai ha meʻa ke mate, ko e mate kimautolu. Fakataha mo e fakamanatu e sino ko eni, ka ʻi ai ha moʻui ke ʻomai, ko e moʻui ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Ko e moʻoni ʻa e ʻaposetolo, ko e ʻikai ʻa Paula au, ko Kalaisi ʻe taʻe mau moʻui, ko Kalaisi ʻemau fetaulaki, Kalaisi ʻemau talanoa, ko Kalaisi ʻemau feohi, ko Kalaisi fāmili. He ko e moʻui ʻa Sīsū ʻi loto ai, ko e kano uho ia ʻo e feohiʻanga ko eni. ʻOtua Māfimafi, fiefia homau loto mautolu. He fai meʻa mana ʻa e ʻAfiona, he ʻikai lava ʻe ha taha ʻo taʻofi ʻa e nima lelei ʻa e ʻAfiona, meʻa ʻoku ke fai kiate kimautolu. ʻOku mau tāʻimālie ʻi he poupou ko eni, ʻoku mau fiefia. Fakakātoa atu ha ngaahi meʻa te mau fou atu ai he fakatahaʻanga ni, tuku kātoa pē ia ke maʻu kātoa ʻe he ʻAfiona ʻa e ngeia ko e lāngilangi. ʻOku mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ikuna, huafa lavameʻa, huafa tali lotu ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ʻetau hiva tupu ʻi he 474, 474. ʻOku tau ʻia Sihova, ʻo ia ʻoku ʻofa, ʻikai te u tuēnoa, ʻo ia ʻoku ʻofa. ʻE ne kumi hoku hala, ʻo ko e faingataʻa, ʻe teu e kena, ʻo ia ʻoku ʻofa. Verse 5. ʻO ia te tau ki monū ni, ʻo ia ʻoku ʻofa, ʻo e he lau muimui, ʻo ia ʻoku ʻofa, ke ʻoku mai fanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻo fofonga, ʻo ia ʻoku ʻofa. kei atu pē ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku mou takitaha maʻu kotoa pē ʻa e polokalama, kole ke tau muimui pē ai. ʻE mo e au, fakamolemole koeʻuhi ʻoku tau kiʻi tōmui pē mei he taimi naʻe fokotuʻu. ʻOku ou tui te tau ʻunuaki pē ʻa e ngaahi ʻū meʻa, ʻe ʻungamālie pē ʻi loto ʻi he taimi ko ia ʻo e fekau, ʻe pē maʻu e fale mate pea mo e faʻitoka. Ko ia ʻoku ou kole ke u fakafofonga atu ai pē ʻa e talitali kimoutolu ki he ʻaho ni. ʻA e fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, ʻoku ne ʻi heni pea mo kitautolu. Fakatapu ki he fānau, fakamakuna ʻo e ʻEiki, mo e meʻa heni. Kole fakatapu ki he pahu, fakatapu ki he ʻū mātuʻa, fakatapu ki he ongo fāmili lōua, kae fakatapu mamahi ki he tokotaha ʻoku ʻuhinga ʻetau kiʻi tevita fakatau, kae pehē ki he hoa, ʻomai ki fānau. Kae ʻoua ke ngalo ke fakatapu mamahi ki he kau taulaʻeiki, ʻoku nau kei fakakakato ʻetau fatongia. Kae tuku muʻa ke u moʻoni ki he miniti ko eni ke talitali pē pea kimoutolu ʻo mou lolo fatongia. ʻE mou meʻa mai koeʻuhi ʻe Kaungākau pea mo Samipeni, pea mo e fāmili, pea mo e pahu, ʻi he kiama ʻi he loto ʻoku fai atu ʻa e aʻusia e pongipongi ni, pea mo e meʻa mamahi mai ʻi he ngaahi feituʻu mamaʻo. Koeʻuhi ke Kaungākau mo mautolu ʻi he fai e ko e. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻunga ka ko e talitali fiefia kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai. Ke Kaungākau mo mautolu, mo e kaveinga. Ko e fai ʻofa lahi atu kia kimoutolu he ʻaho ni. Kae tauange ke haʻihaʻi atu kitautolu ʻi he kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ke tau maʻu ʻa e fakamāvae, ke tau maʻu felōngoaki, ko e melino pea ko e ʻofa. ʻE lea, ʻe lea, ʻe lea, ka tau atu. Tokangaʻi hifo e taimi ʻoku fai hono malangaʻi ʻe he hiva ʻe 1230. Ko ia ʻoku tuku pē muʻa ke ʻoatu ha kiʻi ongoongo fakalotofale pē kia kitautolu. Tau anga maheni ʻaki e ngaahi meʻa pehē ni ʻoku tau faʻa fetaʻotaʻomi he miniti ʻe ʻosi. ʻE fai e feʻiloaki, ʻe fai mo e ʻū polokalama kehe. Ko ia ʻoku ou kole ke ʻatā muʻa e fakafeʻiloaki ia. Koeʻuhi ka tau hokohoko lelei e polokalama, ke aʻu he taimi ko ē te u tā atu ai, he taimi ʻosi ia e feʻiloaki mo e polokalama, he taimi ʻo e pahu mo e kau faifekau, ke nau feʻiloaki pea mo Tēvita, ka kamata e polokalama. Ko ia ʻoku ou kole ʻi he houa ni, ke tau fakakakato ia pea hangē ko e talanoa, ke tau fononga māmālie pē pea mo e houa ko ia ka mo e. Kae kau hiva ʻe lava pē ʻa hiva ke nau ʻomai e ngaahi mahaʻa ʻo e lea, pea mo e polokalama. Kae tau muimui pē he polokalama. Ko e polokalama ʻoku tau kau ki ai ko e lea ʻa e fāmili tamai. Lea fāmili tamai ʻa Tēvita. Pea ka hili ia, pea hoko atu e hiva, pea hoko mai ai lea pea mo e fāmili faʻē ʻa Tēvita. ʻA ia pea ʻosi ʻa e polokalama ko ia ʻoku ou tui, ke tau hokohoko lelei pē he atu ai pē. Ka ʻoku ou kole ke feʻiloaki, ko au ke aʻu mai e feʻiloaki mo Tēvita, fakamolemole ā, meʻa mai, feʻiloaki. ʻOku ou fakaafeʻi e pahu ke ne fakaʻamu e feʻiloaki, koeʻuhi ke ʻatā ki he kakai, ke nau ō mai ʻo feʻiloaki mo Tēvita, fakamolemole. ʻE teuteu mai e lea ko ia, e lea pea mei he faʻē tamai ʻa Tēvita. Kole kau hiva ke lava pē ʻa hiva, ka maha atu. Ko e ʻalu hake eni ke hoko ʻa hongofulu, ʻoku ou tui ʻoku tau taimi lelei pē. Ko e aʻu mai fai ʻo e polokalama, ʻe fiemālie pē ʻoku ou tui ʻoku fai mālie pē taimi. Kiʻi lea fakamālō atu. Hoi mo e kāinga, mākou pē ngaahi maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa. Mou lava mai he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia, ko e lea taau ke fai atu, ʻikai ke poto he lea. Kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo lea ia. Fakamālō lahi atu hoʻomou tuku homou ngaahi ngāue mo homou fatongia ʻoku totonu ke fai he ʻaho ni ka mou meʻa mai he ʻaho ni. Tau kaungā fakahekeheka e foha ko eni. ʻOku ou ongoʻi lahi ʻaupito pē ke u ʻilo ko e meʻa te u fai ka ʻoku tuku pē ki he ʻEiki. ʻE mole e foha ko eni. Ka mahino pē kiate au, ʻoku ʻikai ke u pule au ki he moʻui, ka ʻOtua ʻoku ne pule ʻetau ngaahi moʻui takitaha. Ka ʻoku hano. ʻOku ou kiʻi fie fakamatala pē ha kiʻi hisitōlia ʻo e foha ko eni. Naʻa ku haʻu mei Tonga he 1971 ʻo haʻu ki Moenulei. Pea u fakafetaʻi ki he ʻEiki he hono ʻomai au mei Tonga, ʻo toki siosio atu ki mui ki he anga e fononga naʻa ku fononga mai ai. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke piki mai au, ke toʻo mai au ke u haʻu ki he fonua ni, ke ʻomai ha fāmili ke nau ō mai ki ʻAmelika ni. ʻOku ou fakamālō lahi mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene hanga ʻo ʻofaʻi kimautolu mo e kiʻi fāmili masiva, mau siʻi tō mai ki ʻAmelika ni. Pea u haʻu he 71, ʻo maheni ai pea mo hoku ʻuluaki mali, ʻa ia ko ʻAna Seini Tafokitau. ʻA ia ko e faʻē ʻa e pekia, naʻa ma mali mo e fefine ko eni, feʻunga mo e taʻu ʻe 46. Pea pule māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻo ne toʻo atu e hoa ko eni. ʻAi ke, ʻo tupu mei he foha ko eni e toko ua, ʻa ia ko Tēvita Tafokitau, ko e foha ʻa e siʻisiʻi, ko Sidney Film Tafokitau. ʻA ia ʻoku teʻeki ke ʻatā mai e foha ko eni, ko ʻene lava mai ki he meʻa he ʻaho ni. ʻOku kei he ʻapiako, fakaʻosiʻosi ʻene ako. Lava hono taʻu ʻe 20, ʻave he ʻEiki ʻo fakahaofi ʻene moʻui. ʻO tuku ʻi ʻapiako ʻo akoʻi mo liliu ʻene moʻui. ʻEne foki mai ko eni ki tuʻa ko Sīsū Kalaisi ʻa e tataki ʻene moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻene ʻuluaki hanga ʻo liliuʻi au. Liliuʻi mo e foha ko eni ʻa Tēvita Tafokitau. ʻIkai ke ngalo he ʻoku fāʻeleʻi mai e foha ko eni 1975. ʻO ma lele mai pē ma fononga mo e foha ko eni. ʻO feʻunga mo e taʻu ʻe 46, pea toʻo ko e kasi mālōlō ko eni. Ko e fuʻu taʻu lahi ia, ʻoku ou ongoʻi lahi māvae mo e foha ni, ka ʻoku ou fiefia pē. Taʻu, he māhina ʻe tolu fakamuimui ko eni ʻene moʻui, naʻe siʻi haʻu mei Tekisisi ʻo fakaʻohovaleʻi au. Haʻu mei Tekisisi he māhina ʻe tolu ko ia, haʻu ia ʻo kolo tonge falemahaki ko e ʻaho ʻene tafa hoku maʻamaʻa. ʻOhovale ʻene haʻu ʻo kolo ʻi falemahaki. ʻO ma nofo mai he foʻi māhina ʻe tolu ko ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene fakamoʻui au. ʻO lava leva ke ma feohi. ʻO ma femahinoʻaki e fuoloa. Mamaʻo maua mo e foha ko eni. Ka ke ma femahinoʻaki. Lahi e meʻa ʻoku loto mamahi kiate au, ke ma fehālaaki mo takala mo e fāmili. ʻA neongo ia, ko e finangalo pē ʻo e ʻEiki, ke ne ʻomai e foha ni, ke fakaleleiʻi mau. Ko e foʻi māhina ʻe tolu, māhina ʻe tolu, fiefia moʻoni ʻeku moʻui, mo e moʻui ʻa e foha ko eni. He ma feʻofoʻofani mo ma fefakamolemoleʻaki. ʻO aʻu pē ki he ʻosi e māhina ʻe tolu pea siʻi foki ko eni ʻo ʻalu ʻo siʻi mālōlō. Ka kuo ne ʻosi tali moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi heʻene moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia lahi ai. ʻE mahino kiate au, kuo tukulolo kakato e tamaioʻeiki ni kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ou sio he ʻaho kotoa pē ki heʻene tā ʻene fānau ʻo lotu mo nautolu, akonaki kinautolu he Tohi Tapu. ʻOku fiefia lahi ai ʻema māvae ʻo mahino kiate au e feituʻu kuo ʻosi aʻu ki ai, ʻo talitali mai, ka fai ʻete feinga. E feituʻu ʻoku tau fakaʻamu ke tau aʻu ki ai, tau fakataha mo Sīsū Kalaisi, ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Ko ia, ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku nounou ʻo fakanounou pē siʻi taimi. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he moutolu fāmili mo e kāinga mo e kaungāmeʻa kuo ʻosi lava mai he ʻaho ni. Ko ia pē, mālō ʻaupito, ʻofa atu. ʻOku ou fakamālō kotoa ki he Sāpate ʻi he fakafofonga lea ko ia. ʻOku ou hoko atu leva ki he, ʻio, kole ke tau hiva ki he 109. ʻE tau hoko atu ki he lea ʻa e fāmili Fale. Fakamālō ʻoku ʻi ai e tō ta. ʻE fakafofongaʻi ʻa e lea ʻa e fāmili Faʻē ʻa Tēvita. Brothers and sisters, family, aloha. I know all of you, majority are wondering who's this guy standing up here. A lot of you don't know me. My name is Redmond Mahe. I'm a son of Moa and Rihanna Mahe, and grandson of Liona Mahe and Ana Tapakitao. My dad is the oldest brother. As you know, Grandma Ana, our family is a mixed family, so we have a lot of extended brothers and sisters, aunties and uncles. My parents are sick, and they weren't able to make it from Hawaii. So I'm here in place to talk on behalf of my father. I do wanna, on his behalf, express his love to his family. You know, my dad, he's a giving man, just like his mom and all of his siblings. So it pains him to not be here. But with that, I also wanted to share some memories with my dear uncle Dave here. I grew up in Hawaii and got the chance to live with Uncle Pepe. Uncle Pepe lived with us when I was a kid. And I remember Uncle Dave as a kid also in Hawaii. I didn't really get to know and get memories with him until he actually moved to Utah. Uncle Dave lived in Utah for a little bit, which is where I live right now. And Uncle Dave was always with us with the family parties. But every time Uncle Dave, you know, when I was with him, he was always smiling, always laughing. That was how he was with everyone. But what always stood out to me is he always talked to me about his kids. And, you know, when I heard when he passed, and then that's all I could think about was his kids. It was all of you guys. He loved you guys very much. And if there's anything I knew and that impressed me about him, was the love that he had for all of you kids. When I heard he was sick and I heard he passed, I thought about the thoughts that would have been running in his mind. I thought about him laying there in a hospital bed, thinking about his kids. But I know that he's at peace. Through the Heavenly Father's plan that He has for us, I know that we'll be able to see him again, and that you kids will be able to be reunited with your dad. I'm also, it's a bittersweet moment. I know Grandma and Uncle Dave over there, up there partying right now. But I just wanted to leave you with this quick message that our Heavenly Father lives. He loves you. And there is a plan, and there is a way that we can see him and reunite ourselves with our families that are on the other side of the veil. I love you all in Jesus Christ. We'd like to say thank you for Pepe, all the way down from Honolulu, to get together with us for celebration our brother David here. We hear Sister Lani, I think she wants to say something. Mālō kia moutolu ko ʻoku mou lava mai ke tau feʻiloaki mo hoku tuongaʻane ko David Rainbow Nikotimasi Tafokitau. Family and friends, I am humbled by all the love and support that you've all given to our family over the years and through this trial in our lives and losing our brother Dave so unexpectedly and with great sorrow. Dave touched all of our lives with his unconditional love and generosity. Through his words, actions, and good deeds, we all felt his love and didn't ever feel judged, as he was a strong believer in our Heavenly Father and valued his relationships with all of his family and friends. Dave was a great father, and his children meant the world to him. He has five children: Anastasia, Anaseini, Losela, Manase, and Sydney, who all adored him and loved him with wholeheartedly and soul, and they all adored and loved him too. They seen all he sacrificed for them and his hardworking ethics, and he always made sure to spend family time because that was his top priority. The little hearts of his dear children will always have Dave with them, and I know in the time they will heal with the love and support from all those that loved and supported our brother Dave. I loved and admired how Dave was able to get to know and stay in close contact with family from our mom and dad's side, primarily his Tafokitau, Faʻavesi, Afamango, Tuʻihalangingie, Mahe, and there was so much more to name because we come from a very huge family. I'm sure they all have been a witness to Dave's kindness, love, and he shared with them throughout the years. Dave, I will miss our daily FaceTime calls, and I will miss his laugh and his handsome smile. But I know without a doubt that he will be with our mom, welcoming him with her loving open arms and the biggest hug and kiss ever. It's been a true blessing from God to have Dave as my brother. Thank you all for being here. I love you all. ʻOku ou ʻofa atu kimoutolu kātoa. But just to tell you, Dave and I are very close. I lived with him. I took care of his kids. I formed a strong bond with his former wife, Jennifer. And he took care of me after my separation with my husband. And I lived with him, and he treated me great. And he took care of me. You know, he even came to the living room and said to me, "Lani, you need to go out and go find a husband. You can't just be sitting in the living room here with my children." But yeah, I love him. And I'm so sad that my brother Tuita could not make it. He's in Fiji. And Pepe, who's still in school. So I thank you for all being here, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. We'd like to say thank you, Kalani, for, I know it's very hard for you to let David go. But God bless you. Thank you very much for your speech. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke fakaafeʻi ʻa Vake, ko Vake ko e ʻulumotuʻa ia ʻi he fāmili ko ē ʻoku ʻi ai e faʻē ʻa Samipeni. ʻOku ʻi ai ʻetau fakataha mo ia heni, kole fakamolemole, tuku muʻa ke ke ʻi mai ʻo pāti vahevahe mo tautolu, pea mo e ʻaho ni pea mo e kaveinga. Mālō Vake. Kole ke u fakatulou atu. Ko e ʻatā ki he motuʻa ko eni ke tongi e kiʻi fatongia kuo fakakoloa kiate au ke, ko e tokotaha ke fai ko e tali tataki e polokalama he efiafi ni. Tapu ki hono ʻAfioʻanga Laumālie ko ʻImanuela he ʻaho ko eni. Tulou atu ki he ope ʻo e ʻaho. Ki he fakalakepā. Fakatapu ki he fofonga e kau faifekau, kau mahaʻa taulaʻeiki. Fakatapu heni ki he ʻEiki ʻa e pekia. ʻE au e fakatapu koeʻuhi ki he fofonga ʻo e siʻi ngaahi tuofefine kotoa pē heni, ko e pekia, tangata ko e David Tafokitau. Fakaʻapaʻapa makehe heni ki he siʻi kāinga faʻē ʻa e pekia. Ka tuku ke fakaaʻu atu e kiʻi lea nounou ko eni. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e taimi, hangē ko e fakahā kuo fai ʻe hotau taki he pongipongi ni. Ko e fonua ni ʻoku mahuʻinga ʻaupito e taimi. ʻOku ou lau ko e tāpuaki ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni, kau taulaʻeiki, fāmili. Ko e tāpuaki lahi kuo maʻu he fāmili. Naʻe kimuʻa pea fai e fakahāʻele ʻo e taʻu ko eni, kuo ui ʻe Sihova ke ne toʻo atu he loto fale siʻomau fāmili ni ʻe toko ua. Au toki liliu mai pea mei Hauaiʻi, pea mo e toenga fāmili. Ko e finemotuʻa ia homau vehikitanga fika ua. Homau tangi ia ʻi he ʻaho Tokonaki. Pea toe ui ai ʻe Sihova e matāpule ko eni, ko e mokopuna ia e finemotuʻa homau vehikitanga lahi taha, Mele Tokopu. Pea ʻoku ou lau tāpuaki au he ʻaho ni. Pea tuku pē ke fakafetaulaki ange e motuʻa fakahohaʻa pea mo e pekia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku teʻeki ai ke u fai e talanoa ko eni, ka ʻoku lava pē ke meʻa mai e taha kotoa pē ʻi he pangai ko eni, ʻo tokangaʻi mai ʻa e teunga ʻoku ou ngāue atu ʻaki pea mei taumuʻa mei heni. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi mahinongofua ai e ʻaho kuo tuʻunga. Fakafetaʻi au ki he tokotaha ʻoku ne fai tataki ʻaho ni, hono fakakoloa ʻo ke u kau ʻi he ʻaho ni. Motuʻa eni ia, ko e tuʻunga ʻi he meʻa fakaʻi ko eni, ko e tuʻunga afi eni ia, ko e meʻa fakaʻi. Ko e tamai, ko e lahi taha ia he fāmili ko eni. Ko e faʻē ko eni. ʻA Samipeni Haʻana, ʻa e pekia ʻo e ʻaho. Pea ko e hoko ai e siʻi faʻē ʻa Samipeni ʻa Mele Tokopu. Hoko ai e finemotuʻa ko eni ko Lātū, ko ʻene tama eni naʻa mau toki foki mei ai pea mei Hauaiʻi ʻi he ʻaho Mōnite. Pea ʻoku tokolahi, ʻi ai pea mo e finemotuʻa ko Lile, kapau ʻoku ʻi ai hano hako heni, ʻikai ke siʻi laveʻi atu. Pea e motuʻa ko Sione Lātū, Fine Lātū, e motuʻa ko Mele Tāfuna, tokolahi ʻaupito siʻi kāinga ni. Ka koeʻuhi ʻoku fai pē hano fakafetaulaki atu, koeʻuhi he ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku ou kau ai ʻi he ʻaho ni fatongia ko eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua hono fakakoloa mai ke fakamahino atu pē ʻa e kiʻi tuʻunga ko eni ʻoku fai ai e fokoutua. Motuʻa eni ʻoku tāpuhā ke lea hoku ngutu ʻoku ʻi he meʻa fakaʻi ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou fakamālō ki he tokotaha ʻoku hā ʻa e ʻaho ni ke fakakau atu ʻa e motuʻa ni ʻi he fāmili. Tuku pē ke u puke e kiʻi faingamālie ko eni, he ʻikai ke u toe fakahohaʻa lōloa. Kae tuku ke u ʻoange e fakamālō ko eni ki he fāmili kotoa pē ʻo e faʻē ʻa e pekia. Ko koe pē ʻoku ke meʻa heni ʻi he faʻē ʻa e pekia, ʻoku ou fakaʻapaʻapa kakato atu. Tau ʻoatu pea mo e fakamālō ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou fuesia ʻi he meʻa fakaʻi ʻo Tēvita Takoutau. Tuku ke u ʻoatu pea mo e fakamālō ko eni ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku ʻi heni. Pea mo koe ʻa e maheni, fofonga e kau faifekau, fakafetaʻi koeʻuhi ko e lotu. Lava ai ke mau malava ke fakakakato siʻomau fatongia koeʻuhi ki he foha ko eni. Ko e ngaahi ʻaofinima pea mo e lotu pea mo e ngaahi fāmili kuo masiva ʻi he ʻaho ni, ko eni ia ʻoku fai ai e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni, ʻo e pongipongi ni, koeʻuhi ko e lava hoku fatongia pea mo e motuʻa ko eni, mo e toenga e fāmili, haʻana e foha ko eni. Koeʻuhi ko e fola nima kuo mou fai, fakakakato ʻaki siʻomau fatongia kotoa pē kia Tēvita. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke taumalingi mai ʻene ngaahi tāpuaki pea mo ʻene kelesi, fakafoki atu ki homou ngaahi ʻaofinima koeʻuhi ko e ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fatongia ʻoku kei fakatoka pea mei ʻulu. Pea fakamolemole ʻalā kapau kuo ʻi ai ha ngaahi tō fatongia kuo mau fai ʻoku ʻikai taau pea mo hoʻo vakai mai, ʻoku mau ngata ngaahi. Tuku ke fakakakato mai, ka mei ʻitāniti, ʻe mau hūfanga atu he lotu e kau taulaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha vaivai, ʻa mo ha nounou, ʻa mo ha ngaahi fatongia ʻoku ʻikai taau ʻo vakai mai. Pea ʻe ʻofa lahi atu, ʻa mo e fakaʻapaʻapa, ke ʻi he malanga ʻoku tau mai. Ko e leo tau pau fakataha, fakamālō kia Vake, ʻi he fakakakato ki he fatongia ko ia, ʻoku fakamālō atu ki he loto māʻulalo, ka ke meʻa mai ʻo fai ʻa e mahino pē ʻa e tuʻunga, pea mo e tuʻunga fai. Ko e kole ki he kau hiva, ke ʻio mai ʻo hiva ta. ʻOku manatuʻi e meʻa naʻa ku fakahā ki ai kimuʻa, ko e pē ʻaho mai ʻo ke longo atu mo Tēvita, ʻoku ʻatā ia. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloa ke tau fakapikiki ʻi he miniti ʻe 30 ko ē fakaʻosi pea tā ko eni ko ā. Ko e fie mai ʻo pehē atu mo Tēvita ʻoku ʻatā. Kole ki he kau hiva, ke ʻomai e hiva. Ka hili ko ia ʻoku ʻoange faingamālie pea maʻa e toa ʻo Tēvita pea mo e fānau, ke fai haʻanau aʻusia, pea nau vahevahe, koeʻuhi ko e ʻaho ni. Fakamāmā pea mo ʻenau tamai. Ko e kole ki he kau hiva, ʻomai ha kiʻi hiva, ʻoange leva e faingamālie ko ia, pea maʻa e hoa, ʻomai ha kiʻi fānau. Mālō, lolotonga e fai pē ʻuluaki ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ne uesia ia ko eni tau hoko ki ai. Kole ki he hoa ka mai ki he fānau ʻoku nau taimi ē. Fai ʻenau vahevahe, nau fakamāmā ʻenau Tēvita, faingamālie ko eni. Mālō. my motto, the children, take your time right now to say something to your father. Whoever comes first, come on up. This is Manase. Manase Tahukitali, Dave's first son. Thank you, Dad, for teaching us. I'll always miss you, and I'll see you one day. And I love you. Thank you for everything you've done. And loving me. And all my brothers and sisters. I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Hi, everyone. Those who don't know me, I'm Jen. I was married to Dave. We were together for 11 years. We divorced about 2 years ago. He ended up in Texas because the children and I moved out there. I just wanna, I don't know, this is all unexpected. When he first got sick, he got the boys with him in Tennessee. I had to drive out there on Thanksgiving Day to pick up the boys 'cause he could barely talk, and I just knew he wasn't doing, just wasn't good. But the day he passed, I was able to take one of his kids out there to be able to be with him. But Dave has five kids. His oldest, Anastasia, she's mine. But he came in the picture when she was 3 years old and raised her. Thank you, Dave, for everything you've done for us. His oldest, after Asia, is Anaseini. Anaseini, then Osela, then Manase, and then Sydney over here. But the kids are gonna come up here and say a little something to their dad. This is our youngest. Hi, I'm Sydney, and I just want to say thanks to my dad. I love you, Sydney. For everything he's done for us. I love you, Dad. Love you, Sydney. I love you, Sydney. You left us unexpected. Please send my love to Grandma Junior. And I love you, Dad. Until we meet again. Hi, Dad. Please watch out over all of us and keep visiting me in my dreams. You and all of my siblings miss you. We all love you. Hi, Dad. You played a really important role in my life. I love you. And I'll miss you. Kole ke tau paʻanga. Mālō pē mo kole ke mei fānau. ʻIkai ke lava ke nau matuʻu. Mālō hoʻomou lelei kāinga. Ko hoku hingoa ko Fatulisi ʻAfoʻamango Mataele. Ko e how I related to Dave. Dave is my nephew. Last time I saw Dave, it was last year at the backyard, in my backyard. I woke up like 7 o'clock in the morning and I heard the noise. It was him and my son and other Dave drinking at my backyard. The tall Dave standing behind the line. And I told them to get out. It's too early to drink at my house. Dave came to my house. No, he came from Texas to say his last farewell to my husband. Ko e mali ki he foha ʻo Hāmeti mo Sīlia. Naʻe hiki hoku mali he taʻu kuo ʻosi. But I'm related to Dave on his mom's side. Dave's mom and I are second cousin, but I'm very, very close to Dave. You can see Dave with a smiling face. He showed up in my house with a smiling face, and he asked me, "How you doing, Fatulisi?" Dave, I love you so much. You always show up with a smiling face. My husband related to Dave. My husband's mom and Dave's moms are first cousin. So we made Dave and my husband as second cousin, and me to Dave as my nephew. When he came to the house, he always gave me a smiling face. And I know I'm gonna miss you, Dave. Especially your kids. Lani, I know you miss your brother, Lani. You were so close to your brother. And don't worry, Asia, Anna, Rosella, Nasser, and Cindy, we are here for you guys. Whatever you guys need, we are here for you guys. I know Dave is in a better place now. And Dave, say hi to my husband. Tell him what's cracking and say hi to Mona Lisa. I love you all, and I'll see you at the other side, Dave. Save some spot for Lona and Big Dave, not me. I'm not there yet. I love you all, and that's it. Thank you. Kole ke tau kau fakataha ʻo maʻu e komiti. ʻE ko e kimuʻa e fānau pe mo e hoa. Ko e tau ange ʻoku tau kau fakataha ʻi loto ʻoku ʻi ai ko e tāpuaki ki he hoa mo e fānau. ʻI he fona loʻimata ka ke nau lava ke fai ha lea ki heʻenau tamai, ʻoku ʻi ai ko e māvae ʻoku fai. Ko e fakataha ki he hoa mo e fānau, ʻi he ʻaho ni pe mo e fona māvae. Ko e taimi ni ʻoku ou tui ʻoku ʻatā pē ʻa e feʻiloaki hangē ko e meʻa naʻe fakahā ki ai ʻi he, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau pihia ʻi he miniti ʻe 2 pea ʻosi. ʻOku hoko pē ʻa e feʻiloaki ia, ʻoku ou kole ke tau hiva ke hiva mai ʻa e tau hiva, ko e hoko mai ʻoku ou fakataha atu ʻi ha taha pē ʻi fale ni, ʻi he fāmili, pe ko e kaungāmeʻa, pe ko e maheni, ʻo kau ki ai e meʻa ʻoku ke fie lea ki ai kia Tēvita. ʻE ʻosi e hiva ko ia, we like to present the next item. Anybody, the family or the friend, whoever, you like to say something for David, and please come forward and say something. Thank you. Kole ke lau hiva, hiva mai ha hiva. Pea ʻosi ko ia pea hoko mai ko e. Pea ko e lahi pē ʻetau taimi ʻatautolu. Tau fononga māmālie pē mo ia. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kae ʻatā mo e finemālie ko eni ke u fai ha kiʻi lea. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe fai ha lea ko e manatu lelei mo e fakamālō. Ko hoku hingoa ko Alice, ko e faʻē au ʻa ʻAnasitesia. David, fakamālō lahi atu kiate koe. Ngaahi ʻofa kotoa pē. Fana pē hoʻo ʻofa. Hiki hono kuni. Lava ke ngāue tokoni fāmili. Ka ko hoʻo ʻofa. Fakamālō atu. He taimi kotoa pē ʻoku talamai ʻa e fakalaʻanga, ka ʻoku ou ʻilo taimi lahi fufū pē ʻana ʻene ʻofa ʻia koe. Ko e taha pē ko au, toitoi ʻa e feituʻu ʻo talanoa atu. Ko e ngaahi naʻe ʻikai ke nau ʻilo mo fanongo ki he meʻa ʻoku mou talanoa ki ai. Fakamālō atu kiate koe David he ngaahi ʻofa. ʻA e fiemālie, ʻe ʻofa pē ʻana he fanga kiʻi tokoua, fanga kiʻi tuongaʻane. Tala mau ʻofa kia Grandma, ʻAna, we miss her. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu koe David. Te u ʻalu ʻo folau muʻomuʻa atu, ʻe mau toki fononga. ʻOfa atu, mālō. ʻOku ou fakataha fakamālō ʻi he lea naʻe toki ʻosi, ʻa e meʻa ʻoku ou hā ki ai ʻatā. Ke ʻatā pē ʻi he kāinga, fāmili, pe ko e maheni. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie vahevahe ki he ʻaho ni, fakamālō atu ki he tēpita. ʻOku ʻatā. Please, anyone, you want to speak something to David? Please come forward and say something. Pea toe lahi pē ʻetau taimi ʻatautolu, tau fononga māmālie mo ia, tau tala atu pē ʻa e taimi, tau fai ai pē ʻa e fakamuimui. Kae kamata ʻetau malanga. Ko e taimi ni, ko e faingamālie pē ʻetau taimi ʻatautolu. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu kae fai ha manatu melie kia Tēvita. Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe fononga ange ʻa Tēvita ki Tonga, sone fāmesi. Pea mo hono kiʻi tehina ko ē ʻoku toki ʻosi mai ko ē mei pilīsone. ʻO nofo ʻi Tonga. Pea naʻa nau ō ʻo nofo ʻi Lakepa. Ka tau maʻu ange ki ʻapi ki falekoloa, ki he taimi naʻe ʻi ai homau falekoloa. Ko e taimi naʻa ku sio kia Tēvita he taimi ko ia. Ko ʻena aʻu mai pē, manatu foki naʻe nofo ʻi ʻAmelika. ʻE loto pē ʻa Tēvita ke tī, pea fiemaʻu ʻa e meʻatokoni. Ka ko e foʻi mā, ko e mei pata, ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, naʻa nau ō ange leva ʻo maʻu meʻatokoni ʻo mau nofo fakataha pē he ʻapi naʻa mau ngāue ai ʻi kolo. ʻO fai ai ʻemau nofo mo Tēvita, ʻo ʻilo pē ko e foha ʻa Samipeni. Ko Samipeni, ko e matuʻu ʻi homau kaungāʻapi heʻemau nofo ʻi Fatai. Ko honau ʻapi tukuhau, ʻoku fetaulaki mo e ʻapi tukuhau ʻo ʻOku. Pea naʻe hoko pē ʻa Samipeni hangē ha tama ia naʻa mau sio maʻu pē ki ai heʻemau tupu hake, ʻa ʻene sōtia mo ʻene polisi. Ko e tangata naʻa mau manumanumelieʻia he tangata ko eni. Fakafofonga pē kuo pule e tangata ʻo haʻu ia ki ʻAmelika. ʻAlu ange ko hono foha, naʻa ku fuʻu ʻofa ʻaupito he ongo kiʻi tamaiki ko eni, fakataha mo sone fāmesi. Pea naʻe ʻikai ke na fai ha ngāue, ko ʻena pē naʻa na ʻeveʻeva, pea na tau fakahangē pē ko e anga e kakai ko ē mei muli, ko e sitokeni, sū, tasemutu, hangē pē ia ko e kiʻi tamaiki kei pālangi, ʻenau ō ange ko ē ki homau ʻapi. Kae kehe, ʻo mau fepuleʻaki mo Tēvita ai. Ko e 1997 pea u hiki mai ʻo ngāue fakafaifekau heni, pea u takai atu he polokalama ʻa e kau polisi, he taimi naʻe vākoli ai ʻa e faʻahi ʻi Seni Mateo, ʻa e kauhala ʻe taha mo e kauhala ʻe taha. ʻO fai ai e fefanaʻaki, pea kole mai leva ʻe he kau polisi ʻa e kau faifekau ke mau fengāueʻaki. Pea nau ʻalu leva on duty he Falaite, kamata he 8 foki mai ki he pongipongi. Ka ko e maʻu atu ʻene tala mai, ʻoku tā mai ʻi he ʻapi ʻi Pite Mateo, he ofi pē ki hala tolu, ʻoku tā lalahi e meʻalea. Pea ko e ʻalu ko ē ʻa e polisi ko e teunga kouti pē hangē pē ha polisi. Pea ko ʻeku maʻu atu ki he ʻapi, ʻoku ʻikai ke tā ha meʻalea ia. Ko e fufū e tepi mo e meʻa inu mo e meʻa kotoa ki mui. Haʻu leva e polisi ʻo tala mai kiate au, ko e ʻapi Tonga ē. ʻAlu muʻa leva fakatonga kia nautolu ke ʻoua muʻa te nau toe fai he lāunga mai kaungāʻapi. Ko Tēvita. Pea ʻoku ke haʻu ʻo fakafetaulaki kiate au. ʻIlo ʻe Tēvita au, ʻo ne fakalea mai kiate au. ʻA, fuoloa hoʻo hū ʻo polisi. Naʻa ku talaange, ʻikai. ʻOku ou Tonga ngāue ki he kau polisi ʻo tokoni mai ki hoʻomou fai tangataʻa. Naʻa ku kole ange leva kia Tēvita, Tēvita, ʻofa mai. Hanga muʻa, ʻoua ʻe ke toe tā mai kaungāʻapi. ʻOua muʻa toe tā e tepi, he ʻoua muʻa te toe longoaʻa he feituʻu, he ko au ʻoku ou on duty. Pea talu ai e angalelei e feituʻu ko ia. Ko e ʻilo ʻe Tēvita, ko au ʻoku ou on duty he feituʻu ko ia. He naʻe aʻu e kau polisi ʻenau loto mamahi, ʻenau fehiʻa, e meʻa fai he fānau, ka ko e ʻaho ia, naʻa ku ʻilo fakamuimui kia Tēvita. ʻO vale pē, ʻi tā mai ai tamai ko eni kiate au ʻo fakalea mai. Faifekau, kuo hiki hoku foha ʻa Tēvita. Ka ko tau. Ka ko fakafetaʻi pē. Hangē ko e lave ʻa e tamai ko eni, naʻe ʻi ai hono faingamālie. ʻOku ou fie ʻomai e kiʻi vahevahe. Ko e kiʻi veesi ʻe lau e Saame ko eni, pea ʻoku lau maʻu pē he putu e tokotaha kotoa pē. ʻI he Siasi Uēsiliana, Siasi Tonga, Siasi Fakapenitekosi, Siasi Maama Foʻou. Ko e Saame ko ē ʻoku pehē, ko e foʻi konga ʻi he veesi ʻoku ou tokanga ke ʻoatu kia koe ʻoku ke moʻui. ʻOsi maau ʻe Tēvita ia. Ko tautolu, ko hotau ʻaho mate ʻoku muʻa ia ʻia koe. Ko ʻeku lea maʻu pē ki hoku siasi, ʻoku tau ʻunu atu ki hotau ngaahi ʻaho ʻe fai ai hotau tukuange. Pea ko e lea ko ē foʻi veesi ʻoku pehē, ako mai, Saame, ko e lotu ena ʻa Mōsese. Ako mai ke fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Fakakaukau ki he lea ʻa e tangata ko Solomone. Naʻa ne hiki e folofola, naʻe meʻangāue ki he ʻOtua. Pea ko e lotu ena ʻa e tangata ko eni, ʻe ʻOtua, ako mai ke fakafuofua homau ʻaho, kae utu ha loto poto. Taimi lahi, ʻoku ʻikai ke ke lava koe ʻo fakakaukauʻi ho ʻaho mo e taimi. Moʻua pē koe he ʻaʻeva mo e ʻalu he pue ʻo e moʻui. Ko e fehuʻi e pō ʻo e ʻaho ko eni ʻo Tēvita. Kuo ke fakafuofua ha ʻaho, pe kuo ke hanga ʻo ʻiloʻi e taimi te ke mate ai, hala ke ʻilo ʻe ha taha. Hala ke ʻilo ha taha e ʻaho ʻe mate ai Tēvita. Taha pē tokotaha ʻoku ne ʻilo ho ʻaho mate ko e ʻOtua. Ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni, kuo ke hanga ʻo ʻiloʻi, ʻilo e moʻui ʻoku taha pē, ko e kiʻi fakatau ia ʻa e falekoloa, naʻa mo e toketā ʻoku tau lele ki ai, ʻoku taha pē moʻui. ʻIkai ke lava e toketā. ʻOku fakangatangata e poto e tangata. Moʻui ʻoku taha pē, moʻui ʻoku taʻepau. ʻOku ʻikai ke ke fakapapauʻi koe hoʻo moʻui he ʻaho ko eni. Ko e moʻui ʻoku pule e ʻOtua. Ka ʻoua leva ʻe hoko mai mate kiate koe ʻo hoko ai tokotaha ʻe toe hoko mai he mate he ʻosi ange ko eni. Kuo ke teuteu mai. ʻUhinga e lea ʻa e pēteliake ko eni ko Solomone. Ako mai. Ko koe te ke ako. Ko koe te ke teuteu. Ko koe te ke ʻilo ʻa e taimi ʻe hoko mai ai. ʻIkai ke ʻi ai ha mate taʻe ʻi ai ha taimi fakaʻilonga ki ha taha. Ka ʻoku ou kole kiate koe, kāinga Tonga, ʻoua ʻe pue noaʻia e moʻui. Mateuteu ki ho ʻaho. Ka hoko mai, tali ko au. ʻI ai e tangataʻeiki naʻa mau lotu. Ko ʻene kata pē heʻemau lotu, ʻo hiki ai pē ia. Ko e lea ʻa e faifekau, ʻoku ke ʻilo e mate ʻe talu pē e mate. Ko e ʻosi pē e foʻi lea ʻa e faifekau, kata ai pē ia. ʻI ai e insure naʻe totongi, māhina pē tolu. Teʻeki effective e insure ia. Ka meʻa, ʻa e mafai ʻa e ʻOtua ʻene fakaai, ʻo lava e tanu e potu ko eni. Ke ua ko e 20,000 tupu. ʻEiki pē taha. ʻEiki pē taha. Ka ʻoku ou fakaʻamu, fāmili, kāinga, ako mai ke fakafuofua ho ʻaho. Uti ha loto mo poto. ʻOfa atu ki he fāmili, ka mo e kāinga, ʻofa atu ki he uitou, mo e fānau, ʻEiki ʻa Saute Fila, mālō ʻaupito. Fakatapu ki he Tamai Hēvani. Te u fakaʻapaʻapa makehe ki he kau tala ʻa e ʻEiki. Fakatapu mo fakaʻapaʻapa ki he kiʻi fānau ʻa Tēvita. Toko nima. Ko e hingoa ko Mele. Mo e fekauʻaki pea mo Tēvita. Ko e first cousin ʻa Tēvita. Ko e faʻē. Ko e fefine ʻa Sēpeni. Ko Sēpeni. Ko e tangata mahuʻinga ia ʻi hoku kiʻi fāmili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa makehe ki ai. ʻOku ou fakaʻapaʻapa makehe ki ai. Ko e ʻofa, ko e fuofua ʻofa. Naʻa ne lava ke vahevahe mai ʻo lave ai ʻeku faʻē. Pea u lave ai au. Pea mo e toenga homau fāmili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa makehe maʻu pē ki ai. He taimi naʻe siʻi mālōlō hono foha. Naʻe ʻikai ha taha ke ne siʻi taki ai. Ka naʻa ne tau pē telefoni. Naʻa ne tala mai kiate au. Ko e muna ki Tonga ʻanenai ko ē. Naʻa ne text fakamuimui mai kiate au, heʻene kei lava text. ʻI he ʻaho moʻoni. Ko e text naʻe foʻi lea pē tolu. I love you, sis. That's it. Ko ʻene foʻi text pē ia, pea u fanongo leva, ʻoku ou ʻalu ki he mīsini. I love you, Dave. Fly high. Tala atu homau ʻofa. ʻOku ou ʻave e fakaʻapaʻapa makehe ki he foha ʻo ʻAna, tangata ko Moa Mahe. Ko e tangata ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa makehe ki he tuongaʻane ko ia. ʻApaʻapa makehe kia Valu, pea mo Lani. ʻOku ou matakoa ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he moʻua, pehē foki kia Moa. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu. He ʻaho faingataʻa, naʻa ku manavasiʻi, naʻa siʻi puke ʻeku ʻangikolo. He taʻu mo e faingataʻa, ka naʻa ku vahevahe hono faingataʻa ke u toʻo. Ke u toʻo ia ʻo fai fatongia maʻana, hono foha. Pea ko ia ia, Sēpeni. I love you. ʻAlu fiemālie pē Tēvita. Tuku ange hoʻo fānau ke mau siʻi tokoni ʻi kia Senefā. Hono hoko atu siʻi ʻofa kia kinautolu. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē mo e fāmili mo e maheni, mo e tokotaha kotoa pē ʻi fale. ʻOfa lahi atu. ʻOku kamata pē fakamālō ki he ngaahi lea ʻa e kei faingamālie pē ʻa e polokalama lea, ʻi ha taʻu, ʻi ha vahevahe, ʻi ha taʻu pito, pito lahi pē ʻetau taimi ʻa tautolu. ʻI hoʻo pē pea mo e Beyonce, Tēvita. Talamai ange ʻe Sia, talamai ʻi he lolotonga e toka ʻa e coronavirus, ʻoku kei tokolahi pē ʻa e kakai pea mo e ngaahi fāmili, pea mo e ngaahi maheni, nau ʻi heni ke kau mo e fakaseheka. Ko ia ʻoku ou kole ke tau hema ke ua pē ʻa e hiva, tau fakaongoongo atu kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane vahevahe pe lea, ʻe mata, ke tau pononga pē ʻo ʻai pē, ʻo aʻu ki heʻetau taimi ʻe hoko ai ʻa e malanga. Fakamolemole ʻalā. Kole ke tau hema ke ua maʻa hiva. ʻIo, ko e lea eni, ē. ʻE mau tuku ha fakafetaʻi, ʻe mau fakamālō. ʻA e talamaha ʻa e ʻOtua, fai mai ʻa e aʻu mai ʻi he potu ko eni, pea kimuʻa ke fai ha kiʻi lea nounou pē, ha manatu melie ki he tokoua ko eni. ʻI he fakatulou atu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatulou atu pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Pea mo ke fai ha kiʻi lea nounou, pea mo ha kiʻi manatu melie, pea mei he motuʻa ko eni. Ko e hingoa ko Siaosi Pālusi. Ko Tēvita, ko e makui, pea mei a, ko e makui taha ia ʻa Fāmau. Ko e fanongonongo pē, ko e ʻoku lahi kau ia. Ka ko e maʻu mai mei ʻOkoa. ʻOku ou fie fakafetaʻi pē, ke fai ha kiʻi lea nounou, he ʻoku ou ʻilo ko e fakamāvae mo e tokoua ko eni, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ko e ʻaho. Pea kiʻi talanoa nounou pē, ko e ʻuhinga ʻoku ou sio ki he ngaahi lea. ʻOku ʻuhinga ʻa e mai motuʻa ni, ko e ʻuhinga ʻoku ou fakatokangaʻi, ko e ʻaho eni, ko e ʻaho ʻoku ou fiefia lahi. ʻUluaki pē ʻuhinga, ko e ʻoku ʻikai ke u fiefia, ko e ʻuhinga ko e mole hoku tehina. Ka ʻoku ou fiefia he ko e ʻaho eni ʻoku tau celebrate ai e moʻui. Ko e taimi pē naʻe fakahā ange ai ʻa Tēvita, ʻoku ou fiefia, ʻoku ou talanoa pea mo ʻene tangataʻeiki, ʻoku ou tala, ʻoku ou fiefia he ʻoku fiemālie ʻa Tēvita. ʻE Tēvita, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakatatau ʻaki ho ʻulungaanga, ko e fefakaleaʻaki ʻoku fai he Facebook pea mo e fakamālō, pea mo e talamonū ʻofa. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou manatuʻi, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻa ta pōpōtalanoa ai, pea fai ai e vahevahe ʻo e moʻui. Ka mahino pē kiate au Tēvita, naʻe ʻosi mahino pē kiate koe ʻa e tuʻunga e moʻui. Ko e kiʻi talamonū pē kia koe he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakatatau ʻaki ʻa e, ke feʻauaki ʻa e meʻa mai ʻa e fāmili he ʻaho ni, pea mo e ngaahi friend, mo e sola kotoa mo e ula. Ka ʻoku ou fie aʻu mai pē ke fakakakato atu ʻa e talamonū, pea mo e pōpoaki ʻa e fāmili Valisi, pea mei ho uncle George, as well as my mom Susie, send mai hona ʻofa kiate koe Tēvita. Ei, ʻoku ou fiemālie pē au, ʻoku ʻikai ke u toe taki ʻa e ʻaho Tēvita. ʻOku ou fiefia au ke mālōlō, ke ʻalu ki he feituʻu. Ko e feituʻu eni ʻoku tali ki ai ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke tali fiefia. Jane, ʻoku ou ʻofa atu kia koe mo e toenga e fānau. Pea heʻikai tuku ʻetau feʻofaʻaki. ʻE pē tofiʻa. ʻOfa lahi atu pea mou fakamolemole kapau ʻikai ke feʻunga e lea. Ko e ngataʻanga pē ia e motuʻa ni. Leveleva e malanga. Kole ke tau kau fakataha fakamālō ki he lea ko e konga pē mei he fāmili Valisi. Lau te nau ʻi heni, kau fakataha mo tautolu. ʻI he taimi tatau, ʻe ʻatā pē ʻa e feʻiloaki. Pea ʻatā pē, pea mo ʻatā ʻoku ʻi ai ha meʻa ke vahevahe mo ia, ki he fāmili, pe ko e kāinga, pe ko e maheni. ʻOku ke fie lea pea ke kātaki meʻa mai. ʻI he taimi ko eni, ʻoku ou tui, Kimoutolu ʻoku mou ʻosi nai sio he Facebook, ʻoku ou tui naʻe ʻosi ʻasi atu ai ʻa e tuʻa sila ko ē ʻoku tau hoko ki ai, ka tuku ke u toe fakamanatu atu ʻa e ongo taʻomia ia ko ē. Ko e 32992, Mission Boulevard ʻi Hayward. 32992 Mission Boulevard ʻi Hayward. ʻO ka hili e malanga, ʻa e feituʻu ia ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻa e kehe ʻoku ke maʻu tolu, ʻa e feituʻu ʻoku fai ʻo ki ai, naʻa ke ʻalu koe ki Māmani. ʻA e tuʻa Hayward. Ko ia ʻoku ou kole ki he kau hiva, fakamolemole ʻalā. Tuku mai pē ha ngaahi hiva ke tau fakatafetafe atu ʻa e fakamāvae ʻo e ʻaho ni. ʻOku fonu ʻa e mata ʻa e peo ʻi he ngaahi, ko e māvae pea mo e puha ko eni. Naʻe ʻikai ke tau ʻilo pe ko e tuʻunga ʻe hā ʻa e afe ʻa e vaka Manu, kei pongipongi pē ʻo hua liliu ki loto tatau. Ko e fakatauange ki he kau hiva, ke mou tuku mai pē ha hiva ke tau fononga mo ia. ʻA e tomuʻa ke u tuhuʻi atu ʻa e taimi ko eni, ʻoku ou tui ko e 12. Ko e 12, ʻe fai ai e feʻiloaki fakaʻosi, pea tāpuni e puha. Pea tau hanga leva ki he kau faifekau, ʻe faingamālie ko ia e toenga ʻo e ngāue ʻa e ʻaho ni. Fakamolemole, tau ngāue atu ʻa e taimi ko ia. Ko e 12, ko e taimi ʻe fai ai e feʻiloaki fakaʻosi, pea tāpuni e puha, pea fai leva ʻetau malanga. Kae kehe, kei taimi pē maʻatautolu ki ha lea, kole ki he kau hiva ke tuku mai ha hiva, fakamolemole. Ke tau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe leʻo viki taua mei he taʻu kuo ʻalu, ko Sihova naʻa ne taki siʻetau fononga. Ko e ʻave ki he kolo taʻengata. Kole ki he kau hiva ke mou toe hiva mai. ʻA ko e hiva ke teuteu ki he polokalama ko eni ke hulu atu ke tau, ke mou meʻa ki ai. Kole atu ki he kau lea ko ena ko e ʻosi. Vea telefoni ʻoku ʻi muʻa ni, telefoni ʻa hai. ko eni ʻoku tau maʻu he taimi ni, ko e meʻa ʻoku sio mai kimoutolu mei mui, mau ʻata lelei, pea taha pē ngaahi manatu lelei pea mo e ngaahi ʻata. Tēvita pea mo e fāmili. Sliding show ko eni ʻoku ʻikai ke lea, ka ʻoku ou tui ʻoku lava pē ia kapau te tau hiva pē mo sio ʻi he ʻomai he tekinolosia, ʻe au sio ko ia, ʻe fakamanatu pea mo e fakamāvae. Taimi naʻe feohi ai ʻa Tēvita pea mo e fāmili, pea mo e fāmili kotoa. Pea ka mou meʻa mai ki ai. ʻOku ʻikai ke tau hiva ke ʻomai pē ʻa e hiva, ʻe fakahā mai ʻe he meʻa ia. Before life removed all the innocence, my father. mai ke tau vakai ki ai. Pea ko e taimi naʻe felōngoaki ai, naʻe pehē ʻa Tēvita, pea mo ʻene fānau mo e ngaahi feituʻu ʻoku ʻi ai. Ko e ʻalu fakangata ʻene moʻui ki Texas, pea ko e ʻaho ni tau pāke. Fakamālō lahi kiate kinautolu naʻa nau ō mai ki he tekinolosia ko ia, ke tau meʻa ki ai e kāinga ʻoku nau kei ʻi he ʻaho ni. Mālō. Kole ke tau ke mate nau ʻomai ha kiʻi foʻi hiva, ko e lea pē ia tā pē, ia tā pē ia ʻene aʻusia, ko e vahevahe pē ʻa tautolu, kau atu ki Tēvita, ke taimi ē, ʻa e taimi ia, kole tau hiva, ke ʻomai ha hiva. Ko e fakamanatu atu ki heʻetau taimi, ko e 12. Ko e 12, ʻe fai ai e feʻiloaki fakaʻosi. ʻE maha taimi ko ia mei he taimi ni fai atu, pea tā pē feʻiloaki. Ko e 12, feʻiloaki leva ʻa e kahu, mo e kau faifekau. ʻA e fakamāʻopoʻopo ko ia, mo e ʻosi pē mei he 12, kamata ke tau faingamālie ko ia, ka tau faifekau, fakatonu ko ia. Ko e tau hoko ke lea ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala kakato ʻo Tonga Fuesia ʻoku kei tuʻutai. ʻE, ʻai pē ha kiʻi lea. Ko e motuʻa ni ko Maka Fatongia Tau. Ko e kaungā tō palau au ʻo Samupeni ʻi he sōtia. Pea ko e ʻuhinga e kiʻi lea ʻoku fai, ko e fie kaungā mamahi ʻa e kau taututupu ʻa ʻEne ʻAfio, ʻe te au ko tō ʻi ho loto fale Samupeni. Naʻa ku lulululu pea mo Teivi he konga kimuʻa ʻo Nōvema taʻu kuo ʻosi, ʻe tangata fofonga malimali. Naʻa ku ongoʻi lahi ʻaupito ʻe ʻai pē au ko tō ʻi ho loto fale, pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fie kaungā mamahi ʻa e vāhenga ʻAmelika, kau sōtia tutuku ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ʻoatu Samupeni, faingataʻa ʻo tō, ko e ngaahi fofonga kotoa e fāmili, leveleva e malanga. Fakamālō atu pē ʻi he fakafofonga kuo fai pea mei he lea naʻe toki ʻosi, kuo ʻoange faingamālie ko eni maʻa e fefine ko eni ʻoku puni. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻAmilani, ko e Hau ʻo e ngaahi hau, ʻOtua ʻo e mate, pea ko e ʻOtua ʻo e moʻui. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e hoa fakakoloa ko eni, ko ʻetau kātoa mai ke kaungā fakafetaʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea kuo ne tali ko au, kia ko au ai pē. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu, pea fakatulou mo e fahu, pehē ki he fanga mokopuna ʻo Havea Tuʻihangana, fanga mokopuna ʻo Afu Haʻamangu, kau taulaʻeiki mo e haʻa fakauʻunuʻa Tonga, pea ki he maheni mo e kāinga kotoa pē ʻoku tau kātoa mai ki he fakahekeheka ʻa e folau kuo tō ʻa Tāpē. Ko e anga ia ʻetau fononga ʻoku ʻi ai pē taimi mo hono meʻa. Pea ʻoku ʻamusia kinautolu ʻoku fai atu ʻa e fononga pilikimi ʻo toki aʻu ki he taimi kuo taitaitō totonu ai ʻa e laʻā. Ka ko e tamaioʻeiki ko eni, lolotonga pē kamata ki he hoʻatā kuo tō e laʻā. Ka neongo ai ha meʻa, tau tali pē pea mo e fakafetaʻi. Ko u tuʻu pē ki he fakafofonga ʻa Jamie, ʻi muli, ko e faʻē ʻa e fānau kāinga ko ē. ʻOku ou motuʻa ʻoku siʻisiʻi ia he tamai ʻa Jenny. Ko e tamai ko ē ʻa Jenny, ko Sione Mapu ki Hangana Heimuli. Vake, Tamaiapu Puli, ko e mali ʻa e ongo meʻa ko eni, ko e mali kāinga. Ko e ʻatu pē hingoa ko e tamai ko ē ʻa Jenny, pea ʻiloʻi ai pē. ʻOku ʻi ai e manatu melie kia Sampeni mo ʻAna. Teʻeki ke maumau fāmili ʻo e kiʻi tamaiki ia ko eni. Naʻe ʻi ai e kuonga ʻo e tangata ko eni ko Sampeni, pea mo e fefine ko eni ko ʻAna. Mautolu ko ē naʻe ʻalu lelei ko ē ʻemau fononga, ko e anga ko ē ʻetau fononga, tau valevale, pea tau ʻalu hake ʻo talavou mo finemui, pea tau paati, pea tau toki ʻalu leva ka ʻatu mo meʻa ʻo toki lotu. Pea naʻe mau kuonga mautolu ia, ko Sampeni mo ʻAna. Ko hona ngaahi ʻapi ʻilo ʻe Patulisi, ngaahi taimi mālie ia ko e fonongaʻanga. Ko ʻemau tangutu ko ē mo Lusi mo Pila mo ʻOti ko ia. Ko mau pāhia mautolu ia he fononga. Pea ko ia, ʻoku pehē ʻana ko ē ʻetau fononga. ʻOfa lahi atu ki he mokopuna Fakaʻofifita, Malia, ko Fakatokangaʻi hake. Pea ko ia, taimi ko ē naʻe mali ai ko ē ʻa Tēvita ko ē mo Jenny, ma feʻiloaki atu mo ʻAna, pea ko e foki faʻahinga leʻo ia ʻAna fakangalongata. Pehē mai ʻa ʻAna, ʻoku ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku fakaʻopo? ʻO pea, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fakaʻopo? Ko e ongo valevale ko eni ʻoku na mali fāmili. Pea ko e talaange, pea ko e hā leva e meʻa ʻe fai? Talamai leva ʻe ʻAna, tuku noa ia atu pē naua ia he ko e ongo valevale, te tau kei fāmili pē kitautolu. Pea pehē ʻana ʻemau fononga. ʻOfa lahi atu Sampeni. Ko e meʻa kotoa pē homau fāmili ʻo mautolu, ʻoku ʻalu ange makehe pē ʻa Sampeni mo ʻAna. Koeʻuhi pē ko e fāmili. Ka neongo ia, fakafetaʻi, fanga kiʻi mata ko eni ʻe nima. Tofiʻa naʻe foaki ʻe he ʻOtua, hona manava. Pea neongo e mole ʻenau tamai, ka ko kinautolu ē ke hoko atu ʻetau feʻaongaʻaki. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu he tangata ko eni. Moʻoni pē ngaahi lea, tangata fofonga malimali. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻoku ʻalu ange ai ʻa Tēvita. Teʻeki ai ke te aʻu ai ke te sio ʻaki taku tomuʻa kata mai pē ʻa Tēvita te ke lea mai. Ko e ʻofa lahi ki hono fofonga, pea mo e folau tupukoso kuo hoko, he pule pē ia ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOfa lahi atu kia Sampeni, mai, Moa, Valu, Kamalani, ʻofa lahi atu. He peau kafakafa kuo hake, ʻofa lahi atu kia Jenny mo e kiʻi fānau, pea mo kimoutolu kotoa pē, leveleva he kau tatau atu, mālō. Kole ke tau kau kotoa atu mālō, ke lea ke toki si. ʻOku kole pē ʻa taha pē, ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai e kiʻi vaivai, kei toe lahi pē ʻetau taimi. Manatuʻi ko e 12, ko e feʻiloaki fakaʻosi. Toe pē mahamahā pē ua e taimi, tau fakakakato. Polokalama ko eni, ka tau hoko pē polokalama. Ko ia ʻoku ʻatā pē ʻa e lea, ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai e lea ʻosi, please come forward. God is good. Amen. First and most, I wanna give my utmost respect, condolences to Asia, Anna, Losela, Manasseh, and Sampeni. I want to give my respect to the siblings, Valu, I didn't know Dave had older siblings till now. I just want to send my love and condolence to Valu, Felici, and I know there's more, the brother, Luita, and especially Pepe. Send my love to my grandpa, Sampeni Lahi. Before I speak, I want to introduce myself. My name is Vai. I'm related to Dave. This is my mom's first cousin. My grandpa is older than Sampeni Lahi. I'm related to Ana on my dad's side. I come from the Foʻui Sekona. My dad's the Sekonas, and Ana's related on his end. I grew up with Dave when I was young. I have three words for you as father. He's a humble man, a loving man, and he's a family man. I have one memory of Dave as we were growing up. Lani should know. Dave was the spoiled one when he was young. When we were growing up, we were living in Prunedale. Me and Lani always get beat up from Ana. Every time, even though it's not our fault, Dave's the one that did it. Dave started it, Dave ended it, Dave did everything, but me and Lani got the blame and got beat up. I just want to share that Dave, your dad, he loved his children and his siblings. He's a family man. And when I walk in, everyone said he smiles. This man smiles at every little thing, laugh at every, even though it's not funny, he's laughing. Dave, he's a loving man. Every time we have a family function in, I live in Monterey, he is there through everything. My siblings, anything that has to do with family, Dave is there, no matter what. And I really like when he comes to Monterey, I always get money from him. He gives me money all the time. If you got any money for me, he gives me money. This time he comes with Jen and the kids, he has to give it to me like for a bui bui. And I was like, "Don't worry, Jen won't get mad. Just give me some money." And he always gives me money. I also love about Dave is that how he loves and truly respected my mom. Shows so much love to her as a sister. Looks up to her. She always asks my mom if she needs anything to let him know. And I really love him, love that about Dave, because he's such a family man. He loves everyone, like family, friends. He talks, when we have gathering, that's all he talks about. He likes to get together, family functions, and just that's all I wanted to share you down. Your dad is such a loving, humble man, and I know he adores his kids. He talks about you guys. He even moved to Texas to be with you guys. He loved you guys very much. I just want to tell you guys I love you guys. I love you, Lani. I know he's close with you. And man, everywhere you guys go, I always see you guys together. And I love you guys, and I only know Lani. Sorry, Paula, I didn't even know you had older siblings. But I love you guys. Thank you for loving my uncle and being there for him. I just want to say thank you again for having us here to celebrate his life, and I love you guys. Love you, Jen. Thank you again, and God bless. Fakafetaʻi lahi atu ki he ʻEiki. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku fiu hono uki mai ha taha ke haʻu ʻo faʻa ki lea. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻeku kau ki he lea. Ka ʻoku ou tangutu pē ʻo lea ki he ʻOtua, ke fakaʻatā mai ke u lea pe ʻikai. Ka hanga he ʻOtua fakaʻatā mai kiate au ke u ʻalu atu ki lea. Ma feʻiloaki fakamuimui pea mo Tēvita. ʻi he meʻa fakaʻeiki ko eni hoa ko eni ʻo Fatuisi. ʻOhovale kiate au e ʻasi ʻa Tēvita. Haʻu mo feʻiloaki. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻoku mou lave ki ai, ʻa ʻene malimali. Ko e kiʻi tangata malimali moʻoni. Lave foki e folofola, talamai ko e malimali ko e faitoʻo. Pea, ʻoku ou sio kia Tēvita, naʻe meʻa foʻou naʻa ku sio kia Tēvita ʻi he ʻaho ko ia. He ʻoku tangutu kātoa e kau leka kotoa ʻo nau maʻu, nau inu. Ka ʻoku ou sio kia Tēvita ʻoku ʻikai ke inu ia. Pea u ʻeke kia Tēvita. Tēvita. ʻIkai ke inu, ʻikai. ʻIkai ke toe inu au ia. Foʻou kiate au ia ko e lea ko ia ʻa Tēvita. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu fakamuimui ko ē kiate au ko e sio kia Tēvita. Pea maʻu mai pea mo e ongoongo ko eni ʻoku talamai kuo ʻosi folau atu ʻa Tēvita. Ko e lea ia ko eni ʻoku ke ʻomai kia Tēvita. Tēvita is gone. Ko e lea ko eni ʻoku ʻomai kia koe. ʻOku kei moʻui, kei maʻu e mānava. He ko e taimi ko ē hanga he ʻOtua ia ʻo toʻo ko ē ʻa e mānava, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia ʻo. Ka ko e lea ko eni te u fai atu, ʻaonga ia kia koe ʻoku ke kei maʻu e mānava. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei moʻui ai. Naʻa ku haʻu ki heni ʻi he māhina atu. Mai ke meʻa fakaʻeiki heni, ʻi he motuʻa heni ko ʻAne. Ka ko e haʻu teʻeki ke hoko e fitu ia ʻi atu, ko e mahamai ʻo fetongi, ka mau hū mai ko ē ke mau ō ko ē ke ō ki he meʻa fakaʻeiki. Mahamai mau fahe ma meʻalele ʻa mau ai. Pea ʻosi pē ia, pea ʻosi. ʻI he Pulelulu uike kuo ʻosi, ma toe ʻi heni ai, ko e mai ke tali mau ki he meʻa fakaʻeiki. ʻI ʻOkalani. ʻOsi ko ē tali meʻa fakaʻeiki ko ia, pea talamai he toa, ʻoku ʻi ai ʻenau meʻa fakaʻeiki ʻanautolu ia ʻi ʻOkalani, te kau tali muʻa heni, ka mau ō ʻo te muʻa ʻo aʻu ki ai. ʻI te tali atu. Pea ko e mahamai ko ia ko e ʻosi ko ia mahalo pē ko e fitu, ko e mai ke ma foki ke tuli ngāue. Pea ko e ma tā mai e hoa hena, ke ʻuhinga ke afe muʻa kesi ke ʻai ha kesi. Pea ko e kesi tau ko e taha mai pē ko e ke au mei he falelotu pē ko ena ʻo ʻatu mo meʻa. He naʻe tau e meʻalele taha ai ka ma ʻalu e meʻalele taha. Ko e ʻuhinga foki ʻo ʻOkalani ko e pāki. Lolotonga ko ē ʻutu he finemotuʻa ia ko ē ʻa e kesi. Kuo ava mai matapā ia ko ē ʻaʻaku ia. Ko e tama ʻoku heka mai ia ai mo e pekeleli. Try. But no. Not me. You're going to the wrong hand. I'm the man of God. Pea u hifo au ki tuʻa mei he meʻalele. Takai hake leva e tama ia ʻo haʻu ia, haʻu ia he driver side. Haʻu ia heka ki loto ki he meʻalele. Tā ko ʻene ala mai ko ē, mei sio ke tāpuni, ko e ala tā ko ʻene fanaki leva ʻe ia. Fanaki, heka ko e fana pai. Ka ke ʻilo ia he mali ko pā e fana. Ka ʻilo ia he ka ʻuliʻuli kātoa ko ena ko ē ʻi he kesi. Ko e meʻa ke, what happened? What happened? Ko e tama ko haʻu ke rob me, but it's still inside my car. ʻO haʻu ʻo kole ange ki he hoa ke tā. Tā mo ke tā ke 911. Taimi ko ē he hoa ia. 119. 119. Sio he ilifia tā. Tau 119. ʻAi, ʻo fakakaukau ke 911, but 119. Pea u feinga mai au ʻalu ki falekoloa. ʻAlu ki falekoloa, ʻalu ke tā he telefoni ko ia. ʻO hake mai kau polisi. ʻAlu kau polisi mahalo ʻe 10 mahalo mei. Ko ia ʻoku ou sio he fakaofo ko ē ʻa e ʻOtua. He ʻeke mai he tahi ko ē he ʻokoleita, ko e fēfē lelei ko ē, tau ki tuʻa. Ko e te ke ʻalu ai, te ʻikai, ko ena moʻui pē ka te ke ʻalu ai. Pea, te ka haʻu kau polisi. Naʻa ku lele ko siaki kakai hoko meʻa, ʻosi fakamoʻui ʻe Masiʻi ia meʻalele, pea ne haʻu ke drive, ka ʻoku ʻikai ke lele meʻalele ia. ʻA ia naʻe hū mai Masiʻi ia ki loto, mahalo tau hono vaʻe ʻona ia he brake. Ko e ʻuhinga ʻoku ke lele ai meʻalele. Ka fakafetaʻi ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou tuʻu ai ʻa ko eni ʻo vahevahe kiate kimoutolu kāinga. Ko e ʻuhi naʻe fehuʻi ki he ʻEiki he taimi ko ē naʻa ku foʻi ai. Why you, naʻa ke toe fakamoʻui ai au? ʻIlo pē faifekau ʻapi. ʻI he mau he putu ko ē, naʻe maʻu ʻaupito pē tāpuaki lahi ʻaupito. Ko e taimi naʻa ku toe ō ai ki he putu ko ena ko ē hoku hoa. Hanga leva he kau meʻa fakanofo ko e fāmili ʻo nautolu e fāmili. Ko e faifekau ia fāmili. But okay. Ko e fai ko e, mai ha meʻa mamafa. Ko e meʻa mamafa taha ia ʻoku saiʻia ai. Pea naʻe kau ai e konga ko ē ʻeku lea ko ē he fakafāmili ko ia. Fakakau muʻa e mate ʻi hoʻo palani ko ē ʻo e taʻu kotoa pē hoʻo moʻui. Ko e meʻa ke kau e mate ia hoʻo palani ʻa e fokotuʻutuʻu. Fakatātā ki heni, kapau te u hū atu pē ko ē he matapā ʻa loto ʻo tuʻa. ʻOsi maʻu. Sio ko e maʻu pē ko ē ke kesi, fai ko e foʻi meʻa ko ē ai pau pē he meʻa, kapau naʻe ʻoku foʻi meʻa, ʻe tonu e lea ko ē. Ka ko ia ai ʻoku ʻomai foʻi veesi ko eni, ke fakalotolahi ʻaki ʻa tautolu he ʻaho ni. Tangata malanga, pea ko e vahe ko hono 12. Pea ko e veesi ko hono 6. ʻI he teʻeki vete ʻa e ako siliva, pe laiki ʻa e ipu koula, pe maumau ʻa e ipu ʻohu ʻi he veʻe matavai, ʻe maumau pē ʻa e meʻa tākai ia ʻi he ngutu ʻo e vai keli. ʻOku ne fakatātā mai ia ki he foʻi maama ko ē, ʻoku ʻi ai e foʻi ako siliva ai ʻoku ʻavifo ai. Pea lele mo e foʻi maama koula ai, pea ʻoku ʻi ai mo e ipu ʻi loto, ʻoku ʻi ai ha vahe kiʻi fauniteni. ʻOku talanoa e poto ia heni, felāveʻi mo e ipu ko ia, ko ʻene maumau pē ʻa e ipu ia ko ia, pe ke maumau ia haʻatau ngāue. ʻOku maumau pē ia ʻiate ia, pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakatātā mai ki heʻetau moʻui. Ko e mole ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau pule tautolu ki ai. Hanga ʻataʻatā ke tau fakakaukau tautolu ia he, kia Tēvita. Ko e hā e anga ʻetau fakakaukau, sai pē he ʻoku tau motu, tau ʻalu pē ʻo motu, ʻikai ke toe hoko ia he ʻaho ni. ʻIkai ke toe hoko ia. Tangata talavou, ʻeva pē ʻi ho anga, mo ho loto, hoʻo fakakaukau. ʻEva he ngaahi mālie kotoa pē ʻa māmani. Ka ke manatu. Sio ki he fakamuimui. Ka ke manatu te u ʻomi kotoa, kotoa ʻa e ʻū meʻa ko ē naʻa ke fai ko ē ʻi he moʻui ʻo fakamaauʻi ia kiate koe he ʻaho ni. Ko koe pē te ke tali ia ki he ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Fāmili, Tēvita ia kuo ʻosi paasi ia. Ko e tau heni ʻetautolu ia, ko e tau ō mai ko e fakahekeheka folau. Sio he tau anga hekeheka folau. Ko e maheni nai mo e tokotaha ko ē te ne haʻu ʻo tali koe. Ko e tau mai ange. Ko e tau heni ke tau fakahekeheka folau. Ko e pehē, ko e maheni nai mo e tokotaha ko ē te ne haʻu ʻo tali koe. Pea pehē nai kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ia. Pea pehē ko e ke mo maheni ko e fakaʻofa lahi taha. Ko koe ā. Ko e fakalototoʻa pea mo kitautolu he ʻaho ni, e faingamālie ʻoku tau kei maʻu he ʻaho ni. Ko koe, ʻoku ke pehē ko e meʻa noaʻia e tali ʻo Sīsū ko e ʻEiki ko ho Fakamoʻui, ʻoku fiemaʻu ia. ʻOku fuʻu fiemaʻu ia. Fāmili, pe ko e taʻefāmili, maheni mo, ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ke ke tali ʻa Sīsū Ko hoko ia ko ʻEiki pea mo Fakamoʻui. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai ko ē ʻa e pule ʻa e ʻOtua ʻia Filipai vahe 1 veesi 21, pehē leva ʻe Paula, ko ʻeku moʻui ʻaʻaku ia Kalaisi, ʻatā ka mahuʻinga ange mate ia. Sio kia Paula. Mahuʻinga kia Paula e mate ʻi he moʻui. Taʻe saiʻia pē Paula ke moʻui. Kapau te Paula ne faingamālie ke kei hokohoko atu ʻene ngāue fakakosipeli. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai ko ē ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻi ha faʻahinga taimi pē. Haʻu pongipongi, haʻu efiafi, haʻu hoʻatā. Talamai leva ʻe Paula ia, ko e fakakoloa, ko e tāpuaki, ʻoku ʻikai ko ha fakamalaʻia, pe ko e, ka ko e hoko mai ʻa e mate ia ko ē kiate kita ko ē kuo te ʻosi tali ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui, ko e fakakoloa ia ki ʻitāniti. Hoko hifo ko ē he veesi hono 7, talamai ʻe toki ʻalu leva e efu ki he efu, pea ʻalu leva e laumālie ki he ʻOtua naʻe fonu ia. Ka tuku ke paasi atu kiate koe au. He ʻikai ke foki kotoa e laumālie ki he ʻOtua. Ko kinautolu pē naʻe fakalelei, naʻa nau tali ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe vale hake he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ko ia ʻe ʻalu hake, kae hā, kae tākoto kotoa pē ia ʻi lalo. ʻO tali ke hā, ke ne hoko mai, ka ko kinautolu ko ē ʻoku lave ki ai ʻa ʻuluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16, ko kinautolu ko ia ʻe pā mai ko ē mavava ko ē talupite, pea talamai hā, ʻe tuʻu hake kinautolu ko ē naʻe pekia ko ē ʻi he ʻEiki ko nautolu ʻe tomuʻa tuʻu ʻo fakafetaulaki ki he ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi atu, Sampeni. Fakafetaʻi atu kiate koe pea mo e faingataʻa. Pea tofanga he ʻaho ko ē. ʻOku ke aʻu koe ki he tuʻunga ko ia, kuo mole taha ho loto fale. Mau tō meni ke ʻi ai ha taha ʻe mole taha ho loto fale. Ka ʻoku ou ʻofa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoatu ha nonga, ʻo fakafiemālie kiate koe, kae pehē foki ki he hoa. ʻOfa lahi atu. Hūfanga pē he fakatapu. Kātaki Manatu Meli. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, ko Sampeni mo e faʻē, ko e brother mo e sister. ʻA ia ko David is my first cousin. ʻA tupu pē ʻi Tonga. Ko e manatu ʻe ʻangikolo ko eni. Ko e manatu ʻe Pēsini. Ne fai ange seni kia mautolu he basement he sōtia ʻi Siamani. Ko mautolu ko eni naʻe tupu ko ē ʻi Tonga. Mou ʻilo pē masiva. Naʻe kau ʻangikolo ko eni. Ni haʻu mai kia mautolu, ʻe mautolu. Make the story short. Naʻe mate ʻeku fefine, faʻē, ʻo mau lava mai ʻi hospital. Fai ngāue ia pea. ʻA e ʻofa ʻe ʻangikolo ko ē. Naʻa mau tuʻu ki he ʻEiki, vavau ko eni mau ke tutu. Ia ka te mau te foki. Lava e taimi mau te oi mai, mau te ia. Ia mau te, mau sio kotoa pē, ko e ʻuhinga mai mai, te ia mau kai ngā ngā. Ne introduce mai au ki he fānau Peninsula Mateo. Ka mai te pule te ʻotu te vao lea. Amo e lau ena e, ko tama tai ka taki. Tua te tama mali ne va mana ni ko ta. Ka lai te fa te o ko ta ko ni. Ko e mana ni te te. Ati tama ni ni. Tama le le la ia. Ka ke hanga fene tana tu ma mali mali ni tan te tai. Ko e lahi pē ko e ʻangikolo ko eni ko e manatu ʻe ʻangikolo ko eni. Naʻe manatu lelei pē mo e ʻEiki ko e Samipeni ko ē mo e uncle naʻe polisi Tonga. Naʻe manatu nai ʻe mālōlō pē e polisi, naʻe fai mei Nuʻusila he taimi ko ē. Taimi ko ē naʻe ava mai ai e mālōlō ke haʻu e polisi ki Hauaiʻi, ke haʻu ʻa Samipeni. Fakakisi ʻa. Ko e mau heni ko e taha ko eni. Mau maʻu faingamālie e fonua ko eni. Ko e taha meʻa ke fai ia, la ia, ko e fai ke tau, ko e tape, hangē ko e fakamalanga fai e hala ko ē. Ua. Kole ke tau kau kotoa pē fakamālō ki he ngaahi lea ʻa e Tokiosi, mo e ngaahi fakamālō pai. Ko e toe ko tau meimei aʻu ki he tōmui, ʻo māʻopoʻopo pē ngaahi meʻa ko ia, pē hoa kiu kei ʻatā pē. Ko e lea kei ʻatā pē, kei ʻatā vahevahe, ʻa e fononga mo ia, pea ke mou miniti fakamuimui. Ko e kole ke tau kamata mo e ngaahi hiva ʻe taha ʻe ua, ke tau fakamāʻopoʻopo atu, ke tau toki hoko atu ai ki he konga ua. Mālō. Ko ia te pea ko. pē ke u fakatapu. Kae ʻatā mo e faingamālie ko ē. Kimuʻa ke u fakalea, ʻoku ou fakahoko atu e hingoa ko Saiasi Tafuamaki, ko e hoko au ko e tuʻa Patuisi. Neongo naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe fai fekuikina ki ai pea u loʻatā pē pea u vave mai. Ke fakaʻuiʻui ko e fakamāvae pea u tama e ʻEiki. ʻOku ongo e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e tuʻunga e tamaioʻeiki ni. Pea kuo mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻa hono ʻulungaanga. Ki ha taha ʻoku ʻulungaanga lelei, ʻoku ʻikai toe hela ʻene fakamatala. Mo ne lave ʻa Paula kia Tīmote, Tīmote, ko e ʻulungaanga, anga fakaʻotua, mo e loto fiemālie, ko e koloa lahi. Mahalo pē ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino lelei ange, pe naʻe ʻosi fakahoko atu ko e fine ʻa e mau tuʻu pea mo e pekia. ʻI he 89 mahalo ko e 90, ʻoku ou kau ki he mau kiʻi ʻapiako ʻi Fatai he Penitekosi naʻa ku ʻalu ako. Pea mau lotu mai pē homau ʻapisiasi ki he kaungāʻapi ʻa e ʻapi ko eni ʻo Tutulu Fale pea mo Mele. Teʻeki mau hoa he taimi ko ia, mai pē ako mo e haʻu ki mau nofo pē ʻapisiasi. ʻO vale pē he ʻaho ʻe taha, kaila mai Mele, ko Mele ko ena e sekelitali ko ē ʻi he ʻapiako. Ko e taimi naʻe hanga ʻa Mele ki ʻAmelika ni mo e makape ʻa e ʻapiako ki au. Naʻe fakahoko mai ʻe Mele kiate au, Saiasi, haʻu ki hē ʻo sio mai ki hoʻo kiʻi tamaiki ko ē ko Pele. Ko hai? Ko e kiʻi tamaiki ʻa ʻAna. Ko Teini pea mo Peiti. Ka ko haʻu ko ʻo tuʻu mo Peiti. Tuʻu ko ē he ʻā uaea ʻo sio mai. Pea ui ʻe Mele ʻa Teini mo Peiti ʻo nau ō mai. Ko e ʻasi mai pē pē ia malimali mai pē mo piki he ʻā, mo malimali pē mo siosio hake. Pea u takai ha pele mo feʻiloaki ʻa Teini. Ko Pepe ia ʻoku ʻikai ke meʻa ko haʻu pē ʻo sio mai pea ʻalu. Ka ko Teini pē ʻoku malimali haʻu ʻo siosio hake pē ka ʻalu haʻu. Ka ʻoku ou sio ki he tamasiʻi. Ko e tamasiʻi ʻoku malimali pē ʻoku ʻalu ka fako ʻoku sio pē ʻoku katakataʻi pē ʻe ia. Pea u toki fakahoko atu ʻa Mele, ka mai Mele ko e taʻahine ʻa ʻAna. Ko ʻAna ʻoku mali mo Sape. ʻIkai pē ke te lave ʻilo ʻe au ko hai ʻa ʻAna. Ko e 90. ʻAlu ko ē ki he 93. Ka ko ena ʻe ʻalu pē siʻi ako pē ka mai ki Fatai, mau hoa ʻi he Fatai. ʻO toki haʻu ki ʻAmelika ni he 2007. ʻO ma fetaulaki ai, pea mo Teini, pea mo ʻAna, mo Sape. Ko e ʻata ko ē ʻo Teini ko ē naʻa ku sio atu he 90 ki he 2007, ʻoku ou kei sio atu pē, ʻo aʻu ki he matānoa fakaʻosi mo Teini, ʻe ma fetaulaki he putu ʻo Lofe. ʻIkai toe liliu ia. Ko e malimali. Pea, again, naʻe hoko ʻa Mele, pea mo Tutulu, mo honau fāmili, ko e tefitoʻi, ko honau fāmili, ko e tefito ia e Penitekosi Fatai, ʻi he tokoni e kau ako, mo hono fakalele, ʻo Mele naʻe ʻuluaki sekelitali he ʻapiako hono fakalele mo e kiʻi ʻapiako Tohi Tapu ʻi Tonga. Ka ko e ʻuhinga e talanoa, pea u toki haʻu ki heni ʻo mau talanoa pea ʻiloʻi ai ʻe au ʻemau tuʻunga mo ʻAna. Ka ko e ko ʻAna, ko ʻene faʻē ko Vai, Ko e tamai ʻa Vai, ko Tēvita ʻUnga ʻAfuamango. Lahi ʻa Tēvita ʻUnga ʻAfuamango ʻia Samisoni Puhiʻuvea ʻAfuamango, ko e tamai ia ʻe Kamai. Ka naʻe mali ʻa Tēvita ʻUnga ki Lapaha ʻikai ke ʻi ai hano hako. Ko hono hako pē ʻe taha. Ko Vai. Kapau te mou fanongo foʻi himi ko e tā ko e Sola ki Selusalema, ko e faʻu ia ʻa e kui ʻa Tēvita. Mou fanongo foʻi himi ko e Loukulu Kona, ko e faʻu ia ʻa e kui ko ē. Naʻe lahi ʻa Tēvita ʻUnga ʻia Samisoni Puhiʻuvea, ʻikai ke ʻi ai hano hako, ka ʻoku ou talanoa ki he meʻa. Talaange ʻe Tēvita ʻUnga ʻe Samisoni, hoko ʻi vavā. ʻAlu ʻo maʻu kātoa e ʻapi, mo e motu fakafāmili naʻe tō mei he tuʻi. ʻAlu ko ē. Pea ko e taimi ni, ʻoku ou faʻa nofo, pea u tala atu ʻAna, kapau naʻe ʻi ai ha hako tangata ʻo ʻuha, ke ʻilo pe te mau fēfē. Ko e pehē mai pē ʻa ʻUla mo ʻAna kiate au. Ko e fāmili ia, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ia ha meʻa. Mau mahuʻingaʻia pē nautolu ʻe tolu. Pea u tala atu au. Faʻa nofo ka ʻUla fakamamafa ʻa e toʻa ko ē ʻa ʻAfuamango mo e Pōvai. Ko e tala atu au ʻUla. ʻOku ʻi ai ko e legacy ia ke tau fakamanatu he taimi ni. Kiate au ko e legacy ko ē ʻa ʻAfuamango, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ha meʻa, ka ko e ʻofa ʻi he toto mo e kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea u haʻu ʻo sio ki he natula ʻa ʻAna, pea u fakamaʻu ki he natula ʻa Tēvita, pea u tala atu ʻUla. ʻUla, ʻikai ke lava ha taha ia ʻa ʻAna he fefine pē ia. Pea ʻoku ou tui ʻe carry ʻe ʻAna e legacy. Pea kamata leva ke u sio ki he tangataʻeiki, naʻe kiʻi ʻalu ki Tonga. Talamai naʻe ʻalu ʻo ʻaʻahi ka hai ʻalu ki sēniti, ʻalu he mau kiʻi, hono kiʻi lamuni polio ʻalu ʻo ʻaʻahi ki ai. Pea u tala atu au, ko hotau fāmili ʻa tautolu ko e ʻofa. Neongo pe maʻu ha meʻa, pea ʻoku ke sio kia Tēvita ʻUnga ʻene ʻofa hono tehina. Neongo hono hako. Ka ʻoku ʻikai ke toe haʻu hono hako ʻo na fakamahuʻingaʻi ha meʻa. Ko ʻeku lave ki he meʻa ʻoku ou toʻo mei ai paʻanga. Ko e foʻi lea ko e angahala, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakatotolo pē atu, ʻoku ʻuhinga ia ko e miss the mark. Kapau ko e māka e fuʻu screen ko ē. Ko hono fakatātā ʻe ke fana ko e fana ko ē, ʻa e māka ʻo hala. Ko e meʻa ʻoku ui ko e angahala. Pea pehē leva e tokolahi. Ko ʻetau hala pē mei he māka, ko e ʻikai ha meʻa ke tau toutou fanaʻi, ko ʻetau toutou fanaʻi pē ʻOtua. Pea haʻu mei he foʻi lea ʻe ua ko ē, ko e angahala, ko e foʻi lea ʻe taha fakapālangi ko e transgression, mo e foʻi lea ʻe taha ko e iniquities. Ko e transgression ko hoʻo angahala ko hoʻo kaungāʻapi. ʻA ia taimi ko ē naʻe angahala ʻa Tēvita ʻia ʻUlaia, talaange ʻe Tēvita Saame 51. Ko e angahala ʻoku ou fai kae tautolu kiate koe Sihova. Fai ko hoku kaungāʻapi. Ko e iniquities, ko e angahala ia ʻoku fakaholo ko e fanga kui ʻo ʻalu hifo ai. Kapau ko e angahala ʻetau fanga kui ko e kai e kuama. ʻOku fiemaʻu ia ke tuʻusi ʻaupito e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e legacy ke tau tuku fakaholo ʻo tau hako ʻi mui. Kātoa, kātoa pē ia. ʻI he pekia, mo e telio, mo e toetuʻu ʻo Sīsū. Ko e fakamatala. Ko e talanoa ʻo e meʻa ko e legacy, ko e ʻuhinga ko ʻeku lave ki he pekia ʻia Tēvita. ʻIa Tēvita, ʻe kāinga, ʻoku ou fiefia pē au. ʻOku ou manatu pē kia ʻAna, ʻoku ou sio kia Tēvita. Ko e ʻaho ʻoku ou sio ki he laʻitā, ʻo hangē ko e tamaiki ʻa e laʻitā. ʻA e ʻaho naʻe mālōlō ai e tangataʻeiki pea tanu, ko Tēvita pē ʻoku ne puke mai e laʻitā, ʻo nau faʻitā ki faʻitoka. Fāmili, mahuʻinga ʻaupito. Ko e hā e faʻahinga legacy ʻoku tau tuku fakaholo, pea ʻoange ki hotau toʻutangata ki mui ʻiate kitautolu. ʻOku ou fakamālō ki he tokoua ko eni, ki he foha ko eni. ʻEku sio ʻi heʻene faʻahinga tōʻonga moʻui, ʻoku aʻu pē ʻo mālōlō ʻaki mo e smiling face. ʻIkai te u lava ʻo ʻiloʻi, naʻe ʻikai te u ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tuʻunga ʻa Tēvita, ʻa hono fāmili. Ko e ʻaho naʻa ku sio he Facebook ʻa ʻene, hangē haʻane malanga. ʻOku ou talaange he tokotaha, so, ʻoku ʻilo ko Tēvita ʻoku ne tali ʻe. Ka u nofo pē ʻo fanongo ki heʻene talanoa mo e meʻa pea u fakamālō lahi ki he ʻEiki ʻi he meʻa ko eni, ʻoku ou pehē loto pē. ʻOku ou tui pē ʻoku ngāue fakalaumālie ki ai ʻa Samipeni, ʻoku haʻu ʻa Tēvita ki he ʻEiki, kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa e fāmili, pea pehē, ʻe fakapapālangi ki he pekia. Fakatauange pē mo e ʻEiki, ke ne hokohoko atu hono tāpuekina kitautolu. Koeʻuhi, ko ʻetau fakamāvae, pea mo e foha ko eni. ʻOku ou, ki hoku loto, ʻa e mālōlō ʻa e tokotaha ko eni. Fakatauange pē mo e ʻEiki, ʻofa lahi atu kiate koe Lani, pehē kia Valu, mo e toenga e fāmili, kia Samipeni, mo e toenga e fāmili, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Ko e ke tau kau kotoa, fakamālō ki he lea ʻa e Sui, ko ia ʻoku tau fakaofiofi ʻaupito ki he taimi ni. Feʻiloaki, ko ia tā pē. Ko e tuku ke u ʻoange ki he tokotaha ko eni ke ne fai e lea fakaʻosi. Ka hili e lea ko ia, tau toki hoko mei ai. Ko ia tā pē feʻiloaki, lea fakaʻosi ko e telefoni. Ko ʻene hoko atu. Mālō. I want to give all glory to the Most High in heaven. And His begotten Son, Jesus Christ, and the wisdom of the Holy Spirit. My name is Ata Finemanofo. Some brothers and sisters know me as Mark as well. I met Tevita in Tonga. He went to Toloa. I went to Santelou. The time I met my brother here, just, you know, a bunch of kids running around, getting to know each other. And, you know, we were just trying to hang out with those kids that knew how to speak English. Meeting Tevita was a very solid brother that looked out for those around him. And I told him, I said, "Hey, where are you from in America?" He said, "I'm from Shoreview, San Mateo." I said, "Oh, I got a family in Shoreview. I'm from San Bruno." He says, "Oh, let's go over here. Let's go see what these kids in LA are talking about." So we ran around, you know. This is when we have Fale Fakasipoti back in Tonga. And we had a great time. Fast forward, we separated our ways. Our journey in life went two separate ways. And I know it was the act of God because in 2017, we met in social media. And we met on Facebook. And from there, we started to see families in mutual. We had, like, over 500 to almost 1,000 friends in mutual. And I said, "Hey," I instant messaged him and I said, "Hey, brother, by any chance, you ever go by the name of Fat Cat?" He says, "Toko, yeah, that's my name." I said, "Man, that name always was in my mind and it was in my heart when we grew up in Tonga," because that's what he said his name was. When we got really close to each other in the spirit, he inspired me so much to be a loving dad, a loving father to his children. As me being a single dad as well, he inspired me to love my children even more, but to bring them to Christ. He was a man of few words, but his actions speak louder than ever because he loved his children. Asia, Anaseini, Rosella, Sid, Manase, that's everything your dad wanted was for you guys. And we established a thing with a bunch of your uncles in Arizona. We have land out there. And it was one thing he wanted, is all his children and all his family to be one in one place. And I said, "Brother, anything that you need, you know, we're here together." He said, "We're gonna come together, we're gonna, like, found a kalapu over there." I said, "Okay, that sounds good." I said, "What kind of kalapu are you talking about?" "Kalapu Tonga, we're gonna call it Kalapu Sipitau, because we are sheeps of war. And we have to be sheeps of war within ourselves to come together and find Christ, because he is the shepherd." And I said, "Brother, that's awesome." Before he left to Tennessee, he told me he was gonna come back to California. We're both gonna go back to Texas. And I was just waiting for his call. He texted me and said, "I'm gonna call you tonight." And I said, "Whatever the Father wills, he's gonna will it." And I said, "Well, what do you mean?" You know, I texted back 'cause he didn't answer my phone call. He says, "Whatever the Father will," he said, "Sipitau ki he ʻaho." That was his last words to me. And I said, "I love you, bro." It's one thing that fit in the scriptures from his walk and his journey. He always told me, "It's not how you started your journey, but it's how you finish your journey." And the destination is Christ. He said, "Our ancestors were navigators of the seas. They followed stars among the heavens. We must be the same as the navigators back then, but to follow the star that follows Christ." And that always was something that was in my heart. I'm gonna share a couple precepts and scriptures that reminds me of my brother Tevita here. This is Isaiah 57:1 and 2. "The righteous perish, and no man layeth it to heart. And merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come. He shall enter into peace. They shall rest in it, each one walking in his uprighteousness." Revelations 21:4. "And God shall wipe away all the tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, neither crying, neither shall be any more pain, for the former things are passed away." I love you, Tevita. We will see you again because you are the child of the resurrection. Amen. Because you knew that Jesus Christ was the resurrection. Amen. I'm inspired by that as a brother to you. Sipitau ki he ʻaho. Amen. I love you, family. Thank you. Kau kotoa pē, fakamālō ki he ngaahi aʻusia, mo e ngaahi lea ʻoku tau fanongo ki ai, ngaahi akonaki, tuku mai tautolu. Ko e konga ʻi he ua miniti ko eni pea mo e mataku pea pea taʻe hā mai. Ia, ko ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakatulou atu e fānau mo e fāpuna mo e mokopuna houʻeiki. ʻE ke kau taulaʻeiki kae ʻumaʻā e fāmili. Sampeni kae ʻumaʻā Lani kae ʻumaʻā Malu. ʻE ke amo pea mo e fāmili kae ʻumaʻā e hoa pea mo e fānau. Tuku ke u tatau atu e fatongia. Fakamālō atu ki he mamaʻo, houʻeiki. Ko e ʻaho fakamatapule. Mo talangofua ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻoatu ʻe he motuʻa ni. Tataki atu e polokalama. Ko ia ʻoku fakafoki atu e lāngilangi pea mo e ngeia maʻamoutolu. Fakamolemole kapau naʻe ʻi ai ha lea naʻe ngali tō, pea ʻa pea mo ʻoku fai. Pea tuku ke fakamālō atu. Ko e tau ange ʻOtua Māfimafi, ke fai tāpuaki maʻamoutolu, ke lolo fatongia, ka mou meʻa mai ke kau fakataha. Pea mo Sampeni kae ʻumaʻā Malu. ʻA Pamanga, kāinga, kotoa pē mo e kāinga ʻofa, pea mo e maheni. pē ʻoku ʻai, ʻofa kia moutolu he ʻaho ni. Fatongia, tatau atu e fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea leva leva tatau atu. Muʻomuʻa ke u hoko atu ai pē ke u kole fakamolemole ki he pahu. Meʻa mai muʻa pahu ʻo tali mai e fononga kae meʻa atu e kau faifekau. Fai e pē ʻoa ki fakaʻosi, kae tāpuni e ʻOtua. Fakamolemole. malanga ʻa e kuonga ko ia. Soli ke kinautolu ko eni naʻa mau ʻi he motu ʻo Tonga ke māʻoniʻoni. Kakato leva e taimi ni kae hoko atu ki he malanga. Ko e kapatau, ko e moimoi, anga pē ʻa e moimoi. Ko e pē ʻa e moimoi. Love you, Dave. Love you, Dave. Love you, Tony. Love you, Dave. Love you, Fat Cat. Love you, Fat Cat. Save a spot for Tony and Dave. And save a spot for Matalisi. She's gonna be the first one coming. Love you, Dad. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ʻumu, ʻetau feilaulau ki hotau ʻOtua. 545. 545, kole ke mou kātaki atu ʻetau himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua mamahi. Tuku ho loto lahi. Tuku ho ilifia. ʻE kei Sātai pē Sātai. ʻE Kiliuasi. ʻIkai ke mahu hiva ko ia. Hiva mai he kupu fakaʻosi. Neongo pē hoʻo kole atu ke tau. Neongo pē maumau he tau he ngoueʻanga, mate fakamanu, mole falalaʻanga, ko au pē te u loto lahi, ko au te u fiefia. Sātai pē ʻa Sātai te ke liu. Kole pē ke mou meʻa ʻi lalo. Tau lotu he ko e Māfimafi, he ko e ʻOtua te ke hūfanga ai he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ko koe ʻa e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻa ke folofola ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Kae hulu hoʻo fakatupu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Neongo ʻene talangataʻa e loto mātuʻa, ʻo tofu ia ʻa e ʻakahola, ka naʻa ke hoko mai ʻo pekia mo toetuʻu. Mau taimālie ai he ʻaho ko ē. ʻOku ongo ʻa e mate kuo hoko he fāmili. ʻE tala ai ke mau toe liliu ʻa e faʻunga ʻo e māmani ko eni. Ko e ʻaho ʻo e fāʻeleʻi, ko e ʻaho ʻo e mate. ʻE ʻoku teʻeki ai ha taha ʻe moʻui tuputupu. Ko koe ʻa e aoniu he moʻui. ʻAho fuoloa eni ki he hoa, ki he tamai, pea mo e fānau, kaungā e fāmili. Naʻa lau ʻofa he foha ko eni. Naʻe fai e feohi, naʻe fai e palani e moʻui. Lolotonga pē e moʻui, kuo ke hoko mai koe ʻo pule, pea mau tali ʻio ki ai koe. He ko koe ʻa e ʻOtua ke ʻio, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke toe liliu. ʻOfa, ʻofa, ʻofa eni kiate kimautolu. ʻOku mau haʻu ʻo fakamoʻoni ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne maʻu e malimali. Naʻa ne maʻu e ʻofa. Kae hili ʻo naʻa ne fakaʻosi ki ai koe. ʻO foaki ai pē ʻene moʻui ki ai koe. Pea fiefia ai e hoa. Fiefia ai e fāmili. Fiefia ai e fakatahaʻanga e ʻaho ko eni. He ko e moʻui ʻoku taha pē. Pea ko e moʻui ʻoku ke pule koe. Hoi ʻoku mau punou atu. Foaki ai pē ʻaho kiate koe. Foaki atu e meʻa kotoa pē ke mau fonoaʻia he moʻui. ʻOmai ke fakafuofua homau ʻaho, homau ngutu, ha loto ʻoku poto. ʻOua ʻe ʻikai ke mau hoko ko e kau tāupoʻou vale nima. Ka mau hoko ko e kau tāupoʻou poto. Ke ʻi ai ha lolo ke mau tali he ʻEiki. Hifo mai ʻa Laumālie ʻo fai homau fakakakato. ʻEiki, ʻoku mau tekaki kiate koe he tokotaha te ne malanga ʻaki ʻa e folofola. Tuku ke lea mai lahi ʻaupito he folofola. He ʻikai te mau toe poto ha lea ha tangata, ka ʻoua leva ke ke folofola mai ʻe ʻOtua. Fakamālō atu e faingamālie. Fakafoki atu e nāunau mo e kolōlia kia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tuku pē fakafetaʻi mo e ki heʻetau Tamai ʻi hēvani. Fakaʻau, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. 2 Sione vahe 5 veesi 7, fale ʻa e folofola, ko e Tolu ʻi hēvani, ko e Tamai, ko e Folofola, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tuʻu pē ke fakamoʻoni ki he folofola ʻo e ʻaho ni, fakafetaʻi lahi, ʻe fāmili, Sāpele, hoa, matoua, fatu fafine, hanga ʻo tuʻu atu haki mai kitautolu ki he potu malumalu kotoa ni, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa ʻetau Tamai ʻi hēvani. I just want to give praise unto God Almighty for all He does. That today was God's plan. That through the calling that He did unto our brother David, He get us in this place. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he fakalea folofola, ʻia 2 Pita, vahe 3 veesi 9. 2 Peter chapter 3 verse 9, ko e fakalea folofola, God is not slack concerning His promise, but God is long suffering toward us, not willing that any will perish, but all will come unto repentance. ʻE kāinga, fāmili, ʻoku ʻikai ke, ʻoku finangalo e ʻOtua ke fakahaofi ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē. Ko e hingoa ko Tapi Panisi. Naʻe tohoakiʻi mai ʻe he ʻOtua ke mamaheni ai ko e tamai ʻa e meʻa ʻa e ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻa Tēvita. ʻO mamaheni ai mo Samipeli. Pea naʻa ma muimui mai mo Samipeli ʻo ma fekumi, he fakalea ʻa e folofola, ʻe ma fekumi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Seek ye first the kingdom of God. ʻI he fakalea ʻa Sione 8:32. Pea naʻa mau ʻilo ai e tamaiki, te ne toki hanga ʻo ʻoatu e popoaki mo tolu, ʻa Tēvita te te ʻo. He tangutu mai. ʻOku ou tuʻu heni ʻo fakamoʻoni, neongo e siʻisiʻi ʻeku ʻilo ka ʻoku lahi ʻeku ngāue mai ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ke u palani au ke u haʻu ʻo tuʻu he feituʻu ni. He ʻoku ou ʻilo ki puki finga ke u ʻilo, toe lahi ʻeku ʻilo ke u vahevahe mo e taha. Ka ʻoku ou ʻilo fakapapau ko e ʻOtua ʻoku tau tui ko e ʻOtua moʻui. Ka hangē ko e fakalea ʻoku ʻafio mai e ʻOtua, meʻa puli. Ka ko e ʻuhinga ē ʻoku fengāueʻaki e ngaahi meʻa ni, ʻoku tangutu mei heni pea fakafanongo ki he ngaahi lea naʻe fakahoko he feituʻu ni. Ke mahino ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku fengāueʻaki ke lelei kitautolu he fakalea folofola, Loma vahe 8 veesi 28. ʻOku fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei kitautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Ka kiate kinautolu ʻoku ui fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, ko ʻene fekau. ʻE tokoua Saia, fakafetaʻi ʻoku mana fakahaofi hoʻo moʻui, ʻoku ʻi māmani ai, ʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻoku totonu ke tau fakahoko, ke tau tala ki hotau kakai, ko tautolu Tonga ʻoku kehe tautolu mei he kakai. He naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku kitautolu ki he Tamai Hēvani. Naʻe ʻikai ke tuku ia ke falala ki ha tangata. Ko e fakalea ʻa Selemaia, veesi 1 veesi 9. Ko e mala ia ha tangata ʻoku tuku ʻene falala ki he tangata. Ko hotau ʻuluaki tuʻi, ko hotau ʻuluaki taki ʻena ne tuku pā ʻene moʻui ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ko ia ʻoku kei hala ʻi fonua, neongo ʻetau sio ki he tō e faingataʻa. Ko e fakalea ʻa e folofola ʻi ʻAisea, veesi 1, naʻe hāʻele mai ʻOtua ʻi he tahi. Pea ko ia te u pule ki ai. Naʻa ne ʻafeʻi, he ko e taʻu ʻe 1000 ki he tangata ko e taʻu ʻe taha ki he ʻOtua. Naʻe hangē pē lotu ʻa e ʻuluaki tuʻi, ko ʻene ʻafeʻi pē. Naʻe kei ʻafioʻi ʻOtua, pea naʻe kei talu atu pē ʻOtua. Naʻe kei fakahaofi ai ʻa Koula, ko e fale fakaʻofoʻofa. Ko hotau siʻi kāinga ʻi Tonga. ʻOku mate ʻofa, ka ko e kāinga ʻoku tau fakamoʻoni ki moutolu, ʻikai ke lava ha taha ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka kuo pau ke tau tauhi e ngaahi fekau. He fakalea ʻa e folofola, he tohi ʻa Mātiu vahe 12 veesi 50. Naʻe lea ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pehē ia, ʻikai ke lava, ko kinautolu pē te nau tauhi e fekau ʻa e Tamai, ko ia pē hoku tokoua, ko ia pē hoku tuofāfine, ko ia pē hoku faʻē. Pea naʻe toe fakamoʻoni mai he tohi ʻa Fakahā, veesi 22, veesi 44. Ko e monūʻia ʻa kinautolu te nau tauhi e fekau ʻa e Tamai, he te nau maʻu e faingamālie, he te nau hū atu ai ʻo kai mei he ʻakau moʻui, pea te nau hū atu ai ki he matapā. ʻOku tuʻu eni e fakapapau ki he ua e ongo ʻoku totonu ke tala ke ʻilo hotau kāinga, ʻo aʻu ki he fale Pouono ki Tonga, mo Houʻeiki. Ke nau ʻilo, kuo pau ke tau foki ki he meʻa naʻe tuku ki ai hotau ʻuluaki tuʻi. Ke tau foki ʻo tuku ʻetau falala ki ha tangata, ki ha puleʻanga, ka tau tuku pē ʻetau falala kia Sihova. Pea kuo pau ke tau tauhi ngaahi fekau, he ko ia pē founga taha te tau lava fakafoʻituitui ai, ke tau hū fakafoʻituitui ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau hū fakakakai, he ʻoku ʻikai ke filifilimānako e ʻOtua, naʻe hāʻele mai e ʻOtua ki Tonga, he meʻa naʻa tau sio ki ai he meʻa naʻe hoko ʻosi. Ka naʻe manatu e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa, ʻoku ʻikai ko ha tangata e ʻOtua he fale folofola ke loi. Ka naʻa ne afeʻi ʻa e peau, ʻo haʻu ai ko eni ʻo aʻu ki he feituʻu ʻoku tau nofo ai. Pea ʻalu ki he tapa ʻo māmani, he kuo pau ke tala ki he kakai kotoa pē, he tapa ʻe fā ʻo e puleʻanga kotoa pē ʻo māmani ko eni. ʻA e fakalea fakatokanga ʻa e folofola ʻi he ʻāngelo ʻe toko tolu, vahe 14, veesi 6 ki he veesi 12. Ke tau haʻu mei Pāpilone, he ko e fakatokanga ʻa e tangata poto, ʻa Solomone, ʻoku ʻi ai e hala ʻoku matamatalelei. Solomon, the wisest man ever lived, forewarned us. Pau ke he Kalisitiane ko I invited you all. We need to take a look, we need to study the word again. The why Solomon said that there's a road that seems right unto man, but the end thereof lead unto death. ʻOku ʻi ai e hala ʻoku matamatalelei ki he vakai ʻa e tangata, ka ko hono ngataʻanga ko e mate. ʻE kāinga, ʻoku ou ʻilo fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he malumalu e fale ko eni. Pea ʻoku ou hanga ʻo lau, ʻoku ou hū mai eni ke fokotuʻutuʻu atu haʻo lea. Pea ʻoku ou tuku mai e lea ke tuku ngāue mai ko ē ʻa e Laumālie ke te fakamanatu ʻa e lau, ʻa e folofola. Ke ngāue Laumālie Māʻoniʻoni, Sēmisi vahe 4 veesi 17. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata ke ne ʻilo ha ngāue lelei ke fakahoko, ka ʻikai ke fakahoko ia, ko e malaʻia ia. Naʻe ʻikai ke malaʻia. Ko e meʻa naʻa ku tuʻu ai. Ke sio ʻilo, ka ʻoku loto lahi ko e ʻilo ko e moʻoni, ko e hala ē. Ko Sīsū ko ia ʻoku tau ʻilo. Tau tonu ke fakapapauʻi, ko e fakahinohino ko Sīsū tonu pē. Naʻa ne talamai ko kinautolu pē te nau tauhi ʻa e fekau ʻa e Tamai, ko ia pē hoku tokoua, mo hoku tuofāfine, mo hoku faʻē. Pea naʻe toe talamai pē he tohi Fakahā ʻoku lau. Ko e monūʻia ʻa kinautolu pē te nau tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e Tamai. He te nau maʻu e faingamālie, he te nau hū atu ai ʻo kai ʻi he ʻakau moʻui, ka nau hū atu he matapā kolo. Ko e ʻoku tuʻu eni, ʻoku poupou ai, ʻoku haʻu eni, ko Tēvita naʻa ma, ʻoku fakapapau he ngaahi lea kotoa pē. Naʻa ma feohi mo Tēvita he ʻaho ʻOkatopa, ko e ʻuluaki Sāpate ia ko ē, ʻoku mau tauhi Sāpate, ʻoku mau tui ko e ʻaho māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea, ko e tō e laʻā he ʻaho Falaite, ke tō e laʻā he ʻaho Tokonaki. Pea ʻikai ke toe lava tāpuni ʻo motu, ʻe ngāue mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻulia ke motu. ʻOku ʻikai ha meʻa ni fafiki, ta fafotu ka fofo. ʻOku tuʻu mai eni, ko e tolu eni naʻa mau fetalaʻaki, ʻuluaki uike ʻo ʻOkatopa, pea naʻa mau fevaheʻaki he mau fakahoko e ouau e ʻomo he sākalamēniti. Pea naʻa mau feinga he kiʻi poto mo e ʻilo ne mau ke mau vaevae ʻa e moʻoni ke ne ʻilo. Pea naʻa ku ʻilo naʻe tuʻu pā, naʻe ʻi ai ʻemau ʻamanaki lelei ʻe toe ʻalu pea toe foki mai. Ke mau fakahoko ha ngāue lelei, ke mau tala ko e kuatu eni ʻa e ngāue totonu, toe fakahā mai ta fā, ke saloi ta ua. Pea naʻe ʻikai ke lava mai. Naʻa ku lotu lahi ki he tamai ko eni ke fakamoʻui. Ka hanga ʻe lau ko e ʻOtua poto. ʻOsi ʻafio ʻa e ʻOtua ia, ʻa e tuʻunga naʻe ʻomai ko eni. Pea ʻoku ne ʻilo mai ʻa e ʻOtua ʻoku ne maʻu moʻoni, ʻoku ne ui ia. ʻOku fakafetaʻi, ʻoku ne mohe. ʻOku ne mohe pē ʻa e tokoua, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ke toe feʻiloaki mo ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku tuʻu ai ko ē heni pea ʻoku fakaʻamu pē ke toe hanga ʻo te fakamoʻoni ʻa Sīsū, ʻi he tohi ʻa Sione vahe 4, Sione vahe 4 veesi 6, vahe 6 veesi 44, ʻoku pehē ʻe Sīsū, he ʻikai ke lava ke haʻu ha tangata kiate au. Kapau he ʻikai ke tohoakiʻi mai ʻe heʻene Tamai kiate au, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho ʻamui. ʻOku aʻusia ʻe Tō ko eni te u fakamoʻoni kimoutolu. Ko Tēvita ʻoku ʻikai ke u ofo au, Saia, ʻi he meʻa ko ē naʻa ke fakamatala ʻo mo feinga fakamoʻoni. Naʻe ʻikai ke te u sio ki ai mei he maʻu ka mālohi. Ē? Naʻa ne feinga ʻo fakatapui ʻene vahevahe atu ʻene tamai ʻa e moʻui, ē? Ko e hā e fakafetaʻi ʻOtua ʻoku mau ʻilo, ko e tangata ni naʻe ʻosi mahino ki ai ʻa e fofola mo e hala. Ka ko ʻene ʻalu pē naʻe ʻikai ke ilifia he mate. Ko ʻene ʻalu pē ʻuhinga ko ʻene ʻofa ki heʻene kiʻi fānau pē, ʻa ʻetau ko ē, ē? Ko ia ʻoku ou tuʻu ko ē he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku pē fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakahoko atu ke u hiva pē, ʻo tuku pē fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. He ko ʻene ʻofa pē ʻoku tau kei maʻu e mānava, pea ko ʻene finangalo ke ʻoua te tau ʻauha, ka ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ou fiemaʻu ke hivaʻi pē, All praise and glory unto God Almighty. Ka ko e How Great Thou Art, ʻi he himi ko ē pau, veesi, himi 86, ē? ʻOku hiva, fakafetaʻi ʻOtua. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the world thy hands have made, I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When brothers brood and forests great to wonder, and hear the bird sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle dust, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing, sent him to die, I scarce can take it in. Then on the cross, my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, My God, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Mau fakamālō ki he Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakatapu ʻi he Tamai, ʻomai tafaʻaki ʻa e faʻē, tafaʻaki ʻa e fahu, pea foki ki he ngaahi tamai, ngaahi faʻē, ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine, fakamuimui ki he ngaahi kaungāngāue ʻi he ʻEiki, ʻa e faifekau, ʻa Saine, mo Taki. ʻOku ou fakamolemole heni, ko e ʻuhinga ko e taimi te u tuʻu hifo. Ko e teuteu ko eni, ne u ʻosi teuteu, naʻá ku ʻosi kole ki he kau tama. ʻOku siʻi e houa ia ʻe 3. Te u talanoa he houa ʻe 4 ko eni ka hoko mai. ʻOku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e taimi. Ka ʻoku ou kole, te u tuku hifo, ke hape houa pē, ko e ʻuhinga he kuo ʻapiʻapi ʻa e taimi. Ko eni kāinga, ʻoku anga foki ʻa e tokolahi ʻo pehē, ko e malangaʻi ʻo e putu ʻoku totonu ke talatalanoa pē he ʻuhinga. ʻIkai. Ko e putu ia te u talanoa au ʻi he folofola ʻa Sīsū, kiate koe ko ena ʻoku ke meʻa mai. Ko e ʻuhinga ia kia Tēvita, he kuo ʻosi mate, hangē ko e fakatapu. Ko e talanoa ia kiate koe ʻoku ke meʻa mai ʻoku ke moʻui. ʻA e folofola ko ē ʻa Sīsū he ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ke mate ʻa e folofola ʻa e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. Fakamālie, ke ʻafio mai, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke maʻu, ke fakaongo, ki he loto, mo e laumālie kotoa pē. Tāpuaki e folofola, tongi ke loloto ki homau ʻatamai mo homau loto, ke mau mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku mau tui ki ai. ʻOku mau kole ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻI he māhina ʻe fā kuo ʻosi, ʻi ʻOkatopa 2021, ko e ngaahi uike fakaʻosiʻosi ia, ʻi Lōvema, naʻa mau feʻiloaki fakaʻosi ai, pea mo e foha ko eni. Naʻa mau kole ki ai, mau tokoni ki ai, mo e talanoa ʻa ʻAisea, ʻi he tokotaha ko eni, ko e tokotaha eni, naʻe feingaʻi he taimi kotoa pē, ʻoku sio ki ai, ʻoku ʻalu pē ʻa e ʻaho ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e tokoni ʻa e tangata. Ko e tokoni ʻa Sīsū mei heʻene folofola, naʻa ne liliu ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku ʻikai ke lava ko e tangata ʻo liliu ha taha. Hangē ko e fakatapu. ʻIkai ke lava ʻe au ia ʻo liliu. Ko e folofola ʻa Sīsū fakafofonga ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia naʻa ne liliu e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku tau heni ʻi he houa ko eni, ʻo vavanga ki ho ʻatamai hangē ko e fakatapu. Ke ki hoku loto ʻi he houa ko eni, totonu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai. ʻOku ʻikai ke tau heni ʻa tautolu, ʻo koe ko ena ʻoku ke meʻa mai. ʻOku tau heni ko e tokotaha ko eni ʻoku mate. Kapau leva, ko e tokotaha ko eni ʻoku mate, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hanga ʻe he folofola ʻa Sīsū ʻo tala mai, ʻa e faikehekehe ʻo e mate, pea mo e mohe, pea mo e moʻui, ʻoku kehekehe ki he ʻOtua. ʻOku te hanga ʻo sio fakataha, he ko e ngāue ia ʻa e hīmene. Sai, te u kiʻi foki ange ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIa Tangata Tokolahi vahe 3, veesi 2. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke hā? Ke mate, ko e ʻaho ia ʻoku tau fakataha ai heni, he ʻoku mate ʻa Tēvita, ʻoku ʻikai ke toe lea mai. ʻIsa ke tonu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke mate. Veesi 4, ko e ʻaho ke tangi, ko e ʻaho ke kata. Ko e ʻaho ke ʻosi ko eni ʻa e tangi, pea ʻaho ke pongipongi, ʻoku ke kata ko e, hangē ko e fakatapu. Ko e ʻaho ke fakaʻofua, ko e ʻaho ke vāmamaʻo. Veesi 6. Ia, ʻo fakatonga. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ʻe he folofola ʻa Sīsū ke tau fakaʻofua, ke tau foki atu ʻo fetautehiʻaki, pea ke tuku hifo ho tokoua, tuku hifo ho tuofefine, tuku hifo ʻa hoʻo faʻē, pea mo ho kāinga, ʻikai. Ko e ngāue ia ʻa e tēvolo. Ke fanongo ia ʻoku hanga ʻe he folofola. Te u haʻu ki he veesi ko eni, ʻi he veesi 17. Tangata Malanga vahe 3 veesi 17. Ko e folofola eni ʻoku hanga ko ē ʻe Solomone, he ko e poto taha eni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ki he tuʻi ko eni. ʻI he Lea Fakatātā vahe 8, veesi 14. Ko e poto moʻoni mo e ʻilo ʻoku foaki ʻe Sihova. ʻOku ʻikai ko e tangata, ka taki fakamolemole. Mālō ʻaupito ʻa e ʻoia ʻo ako. Ko e poto moʻoni, ko Sihova naʻa ne hanga ʻo foaki. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAisea ʻi he veesi 17. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, he kuo ne fakamāuʻi ʻa e māʻoniʻoni pea mo e angahala, pea kuo ne ʻosi tuʻutuʻuni, ka taki fakamolemole, kiʻi meʻa lelei mai. Kuo ne ʻosi tuʻutuʻuni ʻa e ʻaho mo e taimi ke ke mate ai. ʻOku ʻikai ke pule koe, ke te koe. Ko e tala eni kia ʻAisea. ʻAisea, naʻe fakamoʻui koe ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke hoko ho ʻaho. Ko e folofola ia ʻa Sīsū. Sio. Ko e meʻa tatau eni, te u kiʻi fakamoʻoni atu ki he meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Ko e kakato eni e ʻaho ʻe 33 ʻa e pekia ʻa Tēvita, pea ʻomai leva ke tanu. ʻA ia ko e ʻaho 17 ʻo Tīsema, 2021. Ko e 33, ko e fika tolu, ko e fika ia ʻa e Tamai, ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai tau na tolu, ko e ngaahi, ʻi he tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa e foha ko eni, pe ko e tokoua ko eni, pe ko e tamai ko eni, ki he kiʻi fānau. Sai, ke fanongo ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻosi tuʻutuʻuni ʻa e ʻaho pau kiate koe ke ke mate ai, pea u mate ai. ʻOku ʻikai ke ke pule ki ai, ʻoku ʻikai ke ke pule ki ai. Ka taki fakamolemole, ko e folofola eni ʻa Sīsū ʻoku ou talanoa atu ai au. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu au ʻi he poto ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu au ʻi he siasi, ka taki kai. Fakamolemole. ʻOku ou talanoa au ʻi he folofola. Ngāue 17, veesi 20. Ko e folofola eni, ngāue ki koe ʻe Paula. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he toto pē ʻe taha ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, pea kuo tukupau hono ʻaho, pea mei he māmani ko eni. ʻOua naʻa ke fakakaukau ʻoku ke pule kiate koe. Ko e ʻOtua ʻoku pule kiate koe mo au. ʻOku ne foki kia Loma 14. Veesi 7 pea mo 8 mo 9. ʻOku ʻikai te ke pule ki hoʻo moʻui, ʻoku ʻikai te ke pule ki he mate. Ka ke moʻui pe mate, ʻoku ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia naʻe pekia ai ʻa Kalaisi pea toetuʻu, ke pule ki he mate, pea mo e moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu kiate koe, ʻoku ke meʻa heni ʻi he houa ko eni. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke tau ʻi ai. ʻOku ke hanga fanongo ai. Fanongo ai folofola ʻa Sīsū ko ē ki he ngaahi ʻofefine ʻo Selusalema ʻia Luke 23, veesi 28. ʻE ngaahi ʻofefine ʻo Selusalema, ʻoua te mou tangi koeʻuhi ko au. Ka ke tangi koe koeʻuhi ko e fānau. Fanongo ai, tangi koe ko ho fāmili mo koe. ʻOua te ke tangi koe koeʻuhi ko Sīsū, ka taki fakamolemole. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e foʻi lea ko e angahala naʻe lau ki ai ko ʻetau tokoua ko eni ʻi muʻa ni. ʻUluaki Sione vahe 3 veesi 4. Ko e hā e foʻi lea ko e angahala? Ko e maumauʻi ʻa e fono ʻa Sihova. ʻEkisoto 20, Teutalōnome vahe 5. Naʻe tohi ʻaki e toʻukupu nima ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku ui ko ē ko e angahala. He ko e anga ʻoku hala. ʻOku ke fakahalaʻi ʻa e moʻoni ko ē ʻa Sihova. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ke hanga ʻo tukuhifoʻi ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻa e māmani. Ko hono ʻai, sai, te u kiʻi foki ki he fakakaukau ko eni, ʻe kāinga. Kapau te ke fakakaukau, ko e lau eni, ʻa e ʻaho eni ʻe 26 mei he ʻaho 24 ʻo Tīsema 2021. Naʻe tō folofola mai mei Loma ʻa e Vatikano, ʻa e Poupi, ki he kakai Katolika ʻe 1.2 piliona ʻi he māmani, ko e pōpoaki faka-Kilisimasi, mo e pōpoaki ʻo e taʻu foʻou. Ko e tuʻi ia, ʻoku ui ko e Tuʻi Tapu, ko hono ʻuhinga, ko e tuʻi kotoa pē, mo e tangata kotoa pē, ʻoku ʻalu atu ia ʻo feʻiloaki ʻi hono nima, ʻoku feʻiloaki ʻi hono pongipongi. Ko e pōpoaki hono ua, ko e pōpoaki ʻa e Kuini ʻo Pilitānia. Ko ʻene pōpoaki ki he fonua ʻe 50 ʻi he Commonwealth. Pōpoaki hono tolu, ko e pōpoaki ʻa Tupou Ono ki Tonga, ki he toko 1000, 10,000 ʻoku nofo ʻi he motu, ʻi he ʻofa ʻa Sīsū. ʻA ia ko ē naʻa ne hanga ʻo fakahaofi. Kāinga, ʻoku mou ʻilo, ʻa ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatokangaʻi mai kiate kitautolu. Ko e ngaahi pōpoaki ʻa e ngaahi tuʻi ko eni ʻe tolu, ko ʻenau ʻofa ki honau kakai, ʻi he feituʻu kotoa pē. Sai, ko e pōpoaki ʻo e houa ko eni, ko e pōpoaki eni ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Mali maha, ʻi ka mali, ʻi ka ʻi ka ki he polokalama, he lōloa ʻaupito ia. Naʻa ku tala atu te u talanoa houa fā ko eni ka hoko mai. ʻIkai ke u hala ka, ʻa e polokalama, te u feinga ke u ʻalu atu māʻulalo. Sai, ko e hā 19 veesi 16. Naʻe hanga ʻe Sētane ʻo feinga ke ne tauʻi ʻa Kalaisi ʻa e Lami, ka naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo ikuna, he ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Te u foki mai ki he kaveinga ʻo e houa ko eni. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko eni, ko ʻene folofola eni, ko ʻene pōpoaki ʻofa mai kiate koe, ko ena ʻoku ke kei meʻa mai. ʻOku ʻikai ko e pōpoaki eni kia Tēvita. ʻOku ʻosi mate ʻa Tēvita ia, fakamolemole. Ko e pōpoaki eni kiate koe ʻoku kei moʻui, ke ke teuteu, pea u teuteu, he ʻe ʻi ai ʻa e faingataʻa te tau fetaulaki mo ia. Ko e hā hono finangalo ki he faʻahinga ʻo e tangata? Ko hono finangalo ia. 2 Tīmote vahe 3, veesi 16. ʻOku foaki mai ʻa e folofola kotoa pē, ʻa e Tohi Tapu kotoa pē, meia Sēnesi kia Fakahā, 39 ʻi he Fuakava Motuʻa, 27 ʻi he Fuakava Foʻou, 66 ʻi he fakamānava. Ko e lea, ko e fakamānava. Ko e fakamānava, ʻi Sēnesi vahe 2, veesi 7, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, pea hō ki ai ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko leva ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ko e laumālie moʻui. ʻEpelū vahe 4, veesi 12. Ko e folofola ʻa Sihova ʻoku moʻui pea ʻoku mālohi. ʻO māsila ʻi he hā, heletā hā? Fakatoumata, ʻoku ʻikai ko e heletā. Ko e heletā fakatoumata. ʻOku hanga pē, ʻoku fakatoumata ʻe he hanga. Ko e ʻofa eni ʻa e ʻOtua kiate koe, tamai, faʻē, foha fefine, pea mo e fānau. Ke ʻilo ʻa e palopalema ʻo e fāmili ʻi he ʻaho ni, ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa Sihova, kae lele ʻi he poto ʻo e tangata. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ne tohi ai ʻa e folofola, naʻa ne fakahā, naʻa ne hanga ʻo fakamānavaʻi. Veesi 16. ʻUluaki, ke akonakiʻi ʻaki ʻa e tamai pea mo e faʻē. He ʻoku palopalema e nofo ʻa e fāmili, ko e liʻaki e moʻoni ʻa Sīsū. ʻOku palopalema ʻa e talavou pea mo e finemui, ko e liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Sio? Ko e meʻa ia ke fai ʻaki ko hono akonakiʻi kitaua. Tamai, faʻē, foha fefine, fānau ki he tokotaha kotoa pē. Ua, ko e meʻa ko ē ke valokiʻi kitautolu ke tau mavahe mei he moʻui faiangahala, ko e folofola ʻa Sihova. Tolu, ko ʻene ngāue ko e fakatonutonu hoʻo fehālaaki pea mo ʻeku fehālaaki. Sio, fā, ko e fakapotoʻi koe ki he moʻui māʻoniʻoni. Ko honau finangalo ke tau fou ʻi he moʻui, ʻa ia ko ē ʻoku nau finangalo mai ke tau muimui ki ai. Ko e moʻui haohaoa. ʻOku ʻikai ke nau finangalo ke mole ha laumālie ʻe taha mei hono puleʻanga. Hono ua. Tātāulanga vahe 3, veesi 14. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe Sihova ʻa e folofola ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Mo e ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe he tangata ia ʻo talamai kuo ʻosi e hā, fuakava hā, Fuakava Motuʻa. Te u toki ʻalu ki he konga ko ē hoko. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai ʻa e ʻuhinga naʻe hāʻele mai ai. ʻIkai ngata ʻi heʻene hāʻele mai ʻo pekia ka tau moʻui ai. Ka ʻoku ne hanga ʻo angahinga mai ʻa e tuʻunga totonu ʻoku fiemaʻu ko ē ke ke ʻi ai koe, tamai, ʻa e foha ʻoku ke kite ki he laumālie, ko e pōpoaki ia ʻo e houa ko eni ki he mei he folofola ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko e pōpoaki eni ʻa Tēvita. Kuo siʻi mohe, kuo mate ʻa Tēvita. Sai, ko e fakatokanga ʻoku ʻomai heni. Saame 119, veesi 142. Ko e folofola ʻa Sihova ʻoku māʻoniʻoni. Pea ko ʻene fono ko e moʻoni ia. He ʻoku hanga he tangata ʻo liʻaki. Mo e meʻa, sai. Lea ko e ta 29. 28, veesi 9. Ko ia ʻoku fakatafoki hono telinga mei he fono ʻa Sihova, ʻoku hoko ʻene lotu ko e meʻa fakalielia. Ko e folofola eni ʻa Sihova ʻoku ou talanoa atu ai. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu, ke u talanoa ki he siasi, pe ʻoku ou talanoa fakapoto. Kāinga, fakamolemole. Mātiu 13, veesi 15. Ko ia ʻoku ʻikai ke fanongo hono telinga ki he folofola, ka ne hanga ʻo ongoʻi, ʻoku ne hanga ʻo tukuhifoʻi ʻa e moʻoni ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko au eni, ʻoku ʻikai ko Tēvita eni, ko e folofola eni ʻa Sihova. Ka ko e folofola ko eni, ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻAisea 40, veesi 8. Ko e folofola ʻa Sihova ʻoku mālohi, pea ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ke mate ʻa e folofola. Ko e ʻuhinga ia ʻoku palopalema ai ʻa e māmani ko eni, he ko ʻenau hanga ʻo liʻaki ʻa e folofola, he ko e moʻoni ia. Sai, fika ua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā leva e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he folofola? 2 Pita vahe 1, veesi 19 ki he veesi 21. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene fakalea mo ueʻi ʻa e kau tangata ke nau tohi ʻe toko 40 ʻa e folofola meia Sēnesi kia Fakahā. ʻIkai ki heʻenau fakakaukau ʻanautolu, ka ko hono fakalea ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue vahe 5, veesi 4. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi hoʻo hanga ʻo lohiakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Ko ʻAnanaia pea mo Sāpaila, naʻe ʻikai ke na fakatomala. Naʻa na tala kia Pita, Pita, ko e kātoa pē naʻe hā ʻa e paʻanga ko ē ʻoku fakatau ʻaki ʻa e ʻapi ko eni naʻa mai tukupā ke tokoni ki he kakai masiva pea mo e ngāue. Talaange Pita, ʻoku ʻikai ko e loi ki he tangata, ka ko e loi ki he hā? Loi ki he ʻOtua. ʻOku fanongo ki ai, sai, hoko hifo. Ko e hā leva e ngāue ʻa Kalaisi ki he folofola? Mātiu vahe 5, veesi 17. Ko e folofola eni ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai te u hāʻele mai ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono pe ko e kau palōfita, ka ke fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e liliu ʻe taha ʻoku fakalea ai ʻo pehē ke fakakakato. Ko e hā e kehekehe ko ia ko e fakamoʻoni, mo e ko ia ko e fakakakato? Ko e fakakakato ʻa e meʻa ʻoku hā? Ko e meʻa ʻoku fakakonga, pea ʻoku ʻikai ke fakakakato. Ko e folofola eni naʻe fakamānava ia ʻe he Tamai, fakalea ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, hanga leva ʻe Kalaisi ʻo fakamoʻoniʻi. Sio, naʻe ʻikai ke hāʻele mai ke fakataʻeʻaongaʻi. He ko e hanga ʻe he tangata ʻo hā, ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e māmani, mo fanongoʻi ʻa e tuku fonua. Te u ʻilo ʻa e fekauʻaki pea mo e folofola. Kāinga, ʻoku totonu ke ke ʻilo, ko e hā e meʻa ʻilo eni ko e hā e ongo veesi naʻe ngāueʻaki ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e tuku fonua ʻa Tonga ki he ʻOtua. Ko e hā e ongo veesi pea mei he folofola? Ko e hā? Hōsea vahe fiha? Vahe 4 veesi fiha? Hono ua, Teutalōnome vahe fiha? 10 veesi fiha? 9 mo e veesi fiha? Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ke polepole ai, tangata, ʻoku ke polepole koe ʻi hoʻo tui ʻa e taʻu. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻikai ke tui koe. Polepole koe, ko hono foaki ʻe Tupou ʻUluaki ʻa koe ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻa Tonga. Ko e ʻOtua naʻa ne maluʻi. ʻOku mālō, mālō. Lau Saame 77, veesi 19. Ko e hāʻeleʻanga ʻo Kalaisi ʻa e tahi, pea mo e hā? Matangi, pea mo e vai. Ko ia naʻe hāʻele mai hā? Kapau te mou sio ʻi he huluʻi ko ē ʻa e satelaite, ka mele hau mai taimi naʻe pā hake mei loto, ka mele mo ngāki. ʻA ia ʻoku hanga ʻo fakatonga ia. Ko e hā, naʻa mou sio ki ai, pea naʻa mou sio moutolu ʻi he failama ko eni ia. Ko e sio satelaite naʻe pā ko ē, mo e hā ki ko ē, ʻa e peau. Peau ʻo hanga ha, in a circle, ē? Ko e meʻa ko ē naʻe tuku atu Tongatapu, ē? Ke tafaʻaki. Ko e Tonga, ko e Tonga ia. ʻA ia, ʻa e meʻa ko ē naʻe hanga pē, it's like a slice, like a triangle. ʻO ʻalu e tahi, ʻalu e tahi, ē, mai pē. Ki he tokelau. Tokelau, ʻalu ki he Tonga. Ka fakafetaʻi. ʻO hanga, ʻo ka Tonga e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Tēvita. ʻIo. Ko hono hāʻeleʻanga, ko e hā, ko e tahi. ʻOku totonu ke polepole ʻa e Tonga. ʻIa Hōsea vahe 4, veesi 6. Ko e Tonga ʻene fakalea ʻa e palōfita. ʻOku ʻauha hoku kakai ʻi he hā? Ko e masiva ko ho taʻeako ē. Ko hoʻo liʻaki ē, ke tau tama ke kumu saitei, ko takitaki. ʻIa mo e pē, ʻia mo e mo ia. ʻO tuku ʻi falelotu, ʻikai ke ako ʻi na. Ko e hā, ko e fakatonga. Ko e hā, ko e hā, ʻa e ʻOtua. Pehē. ʻOku ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Ka te ui eni kāinga. Naʻe ako ʻa Tupou ʻUluaki ʻi he ia. Mona Kēnesi vahe 41, veesi 38. ʻOku hanga ʻe lea ko ē ʻa Felo ko ē ki ʻIsipite. ʻOku ʻi ai e tangata ʻe tatau mo ai. Siosefa, naʻe hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hai, ʻo e ʻOtua, ʻo taki ʻa hai. Ko e meʻa ʻoku maʻu ko ē, meʻa ʻoku maʻu ko ē ki ai e Tonga. Tangataʻi Tonga mo e fefineʻi Tonga. Ko e meʻa ke ke polepole ai, ko e ke polepole ko e tala mai, ʻoku ʻi Tonga. He ʻoku ke ʻilo ʻa e meʻa naʻe foaki ki ai ʻa Tonga. Ko e meʻa naʻe maluʻi ai ʻe he ʻOtua, naʻe foaki ʻe Tupou ʻUluaki ki he ʻOtua. Lahi naʻe talaange ʻe he houʻeiki, ʻalu ki ʻAmelika, ʻalu ki Falanisē, ʻalu ki Pilitānia, ʻalu ki Siamane. Mou fakatokangaʻi e lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ne lī e kelekele ki ʻolunga. He naʻe fakatupu kitautolu mei he efu ʻo e kelekele, Kēnesi vahe 2, veesi 7. Sio? Pea te tau toe hā pē, te tau toe foki pē ki ai. Mou fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua. Ko hoʻo liʻaki ko ē ʻa Sihova, te ne hanga ʻo hā? ʻO liʻaki koe. Kāinga Tonga. Mou ʻilo ʻa e palopalema ʻoku tau pāhia heʻetau fanongo ʻi he meʻa ko e politiki ʻi Tonga. Ko e politiki ē ʻoku hā? Māʻolunga taha pē Tonga ia ʻi he Pasifiki ʻi he fakatau e hā? Faitoʻo hā? Faitoʻo leka. Ko fē ʻa e Kalisitiane ʻoku tau hohaʻa ia hono tala? ʻOku mau, ʻoku faitoʻo ai ka. Ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa hai? ʻA Sihova he ʻoku hā? ʻOku moʻui. Faitoʻo ai ka. Naʻa ne hanga ʻo hā? ʻO fakamānavaʻi. Ua, naʻe hanga ʻe hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hā? ʻO fakalea, pea ne hanga ʻo ueʻi. Tolu, ko Kalaisi tonu eni kuo ne folofola mai, naʻe ʻikai ke hāʻele mai ia ke hā? Ke fakataʻeʻaongaʻi. Ko ʻene hāʻele mai ke hā? Ke fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni. Kāinga, ʻoku ngalo ho loto. Ko ʻene foki ko ē kia Teutalonome, veesi ko hono 2, ʻi he tuku fonua. Veesi 9. Ko e tofiʻa ʻo Līvai ko hai? Ko Sihova. Ko Sihova. Ko e tofiʻa, ko e meʻa tonu ke polepole ʻi tangata pea mo e fefine Tonga. Polepole ʻia Sihova, he ko ia naʻa ne fakamoʻui koe. Polepole koe, hangē fakatapu, ʻi he meʻa noaʻia. Ko Tēvita ia, ʻoku ʻosi mate. Ko e talanoa ia ka ko, ʻoku ke kei meʻa mai. Toko ua toko fefine, fakamolemole, fakamolemole ha taimi, ke ke kumi, pea ke ako. 35, veesi 39. ʻOku mou kumi lahi, he mou, ki he ngaahi folofola, he mou hā, ʻamanaki ke hā? Ke maʻu e hā? ʻA e moʻui taʻengata, pea ko ia ʻoku hā? ʻOku fakamoʻoni kia hai? Fakamoʻoni kia Sīsū. Kāinga. ʻOku nounou, ʻoku fuoloa ʻaupito ʻa e teuteu. Ka ʻoku feinga te hanga ʻo tuku mai ʻe ofi ai. Sai, te u kiʻi lava fakaʻosi. Ki he kehekehe ʻo e meʻa ko e mate, mo e meʻa ko e hā, ko e mohe. ʻOku hanga teni ʻo fakatonga. 2 Kolinitō 15, veesi 21. Naʻa tau mate kotoa pē ʻia hai? ʻAtama. Ka tau moʻui kotoa pē ʻia hai, ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e anga fatongia ʻe taha. Sai, hoko hifo. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he mate? ʻAisea 38, veesi 18, veesi 18. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he mate ha hā? Ha meʻa ʻe taha. Kāinga. Muʻa kai tō lahi pē, ʻa e talanoa ki he tokotaha ʻoku mate, he toe hā? ʻE toe tuʻu ʻo hā? ʻO lele ki fē? Ke toe tuʻu ʻo loto ʻa tokotō. Kāinga, ko e lea eni ʻoku tau fanongo ki ai. Ka ʻoku tau sio ki he taʻahine ʻoku talangataʻa. Ko e fuʻu hā ena. Ka ʻoku ko ia ʻoku hā? ʻOku sio ki he meʻa, hala tata ke sio ki he meʻa. ʻOku hā eni, ʻoku fakatoka. Sene, Saame vahe 6, veesi 5. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he mate ha meʻa ʻe taha. Pea kuo mole hono hā? Fakamanatu. Hono hā? Ko e ʻosi pē ko eni, he ʻikai ke toe pulongo lahi. ʻIkai pulongo maha ia. Ka talanoa ka te uta he kuo hā, kuo mate. Ko e hā? Ko e hā? Talanoa ko ē ki hoʻo moʻui, mo hoʻo ikuʻanga, mo hoʻo ikuʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻa ko ē ke ta talanoa ki ai. Ko e hā e meʻa ko e hā? Meʻa ʻoku hā ʻe he folofola ʻa Sīsū ʻo akoʻi. Ko e teuteu kāinga, naʻa ku talanoa, te u talanoa hua pā ko eni ka hoko mai. Ka te u tuku hifo ke nounou. ʻOku ʻilo lelei ia, ʻe Sampeli pea mo Tapi. Ko e taimi ʻoku mau talanoa ai ʻa e folofola, te u talanoa houa ʻe ua ki he houa ʻe tolu. ʻOku ʻikai ko au, ko e fakalea ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Sihova. Ka mau talanoa ai, ke u ʻilo e meʻa ʻoku ou tui ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe taha, veesi 12. Ko e fakamahino ʻe Paula kia Tīmote. Tīmote, ʻoku totonu ke ke ʻilo e meʻa ʻoku ke tui ki ai, ko e hā? Ko e folofola ʻa hai? ʻI he veesi 15, 2 Tīmote 3:15. Naʻe akoʻi koe ʻe hoʻo hā? Kui mo hā, mo hoʻo faʻē. ʻI he hā? ʻI he folofola. Kāinga, monoi, ʻe taimi lahi, kuo ngalo ʻi he faʻahinga ʻe niʻihi naʻe akoʻi ia he ngaahi kui Tonga, haʻu ia ʻo hā, ʻo fai keliha. Ka ta fakamolemole, ʻoku ou kau ke hā, ke tauteaʻi. Monoi naʻe veesi naʻe lave ki ai ʻa Tapi pea mo Saia, ʻa e malanga 12, veesi 14. Talavou, ʻe leva pē hoʻo hā? ʻI hoʻo kei talavou. Ka ke fakanatui, ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua hā? ʻA e meʻa kotoa pē ki he hā? Ki he fakamaau. Sai. Te u fakaʻosiʻosi mai ʻa e konga ʻuluaki. Ko e hā e tuʻunga ko ē ʻo e mate? ʻUluaki Kolinitō 15, veesi 19. Kāinga, ko e konga fakamamahi ʻo e mate. Malaʻia lahi taha kiate koe ʻoku hā? Ngata hoʻo hā? ʻAmanaki ki he moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ko hotau happy end. ʻOku tau hiva ʻaki, pea tau lotu ʻaki, pea tau tangi ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai, ko e faleʻi ʻa ʻIsikeli 33, veesi 31 mo e veesi 32. Ko e tokolahi ʻoku nau haʻu ki he ʻOtua, ʻoku lea ko ʻenau ngutu, hiva ʻaki ʻa e hiva, pea tangi ʻaki ʻa e tangi, ka ʻoku ʻikai ke ne fie tauhi ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko e konga, ko e fapine, ko e fatongia ʻe hā, ʻe he folofola ʻo akoʻi. Kātaki, ʻoku ʻikai ke u tuku hifo eni koe. ʻOku malimali ʻa e meʻa. Kapau ʻoku ke tuku hifo, ka ke foki ki he folofola. Mole ke maʻu, ke tuku hifo ʻe ha taha. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Kalaisi ia ʻo tuku hifo ʻe ha taha. Ko e fatongia e moʻui ʻa Kalaisi ʻia Sione 12. Toki hū mai mei fale ʻa e kau Fālesi, ʻo tukuakiʻi ʻa e fefine, ko e fono ʻa Mōsese, ka ha fefine ʻoku hā, feʻauaki pe tono, ko hono tautea ko e hā? Ko e hā e folofola ʻa Kalaisi? Tukulolo ia hā? Ko koe pē ʻoku hā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo hala hapa ki hā? Ko e makātoa. Sio hake ko hā? Uli kātoa. Ko e fehuʻi, ko fē kau tama ko ē naʻa nau fakaʻilo mai koe? Ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine. ʻOua te ke vave ki he tuhu, se he, tonga au. ʻAlu atu ʻe ua ka koe, foki mai ʻe tolu ka au. Se he, ke sio ki hono fakatuʻutāmaki, ko e ua ka koe, tolu ka au. Se he, ʻoku foki mai ka au. Ke sio mai, Mātiu vahe 7, veesi 1. ʻOua te ke fakamaauʻi ha taha, he te ke tuʻu pē ʻi he hā? Fakamaauʻanga ʻa hai? ʻA Sihova. Sai. Te u foki ki he konga fakaʻosi. Ki he mohe. Fatongia ʻeni e kehekehe ʻo e mate, pea mei he hā, pea mei he mohe. Ko e mohe. Lavelindo, 15, veesi 20. Ko e ʻuhinga ia naʻe toetuʻu ai ʻa Kalaisi ke hā? Ke hā ki he mohe. Ko ia ko e ʻuluaki fua ia ʻo kinautolu ʻoku hā, ʻoku mohe ʻia Kalaisi. Ko e taha? Ngāue vahe 7, veesi 60. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he tangata naʻe taki ʻi he kau tīkoni, ʻa Sitīveni? Naʻa ne hā? Tō makaʻi. Pea ko ʻene aʻu ki he konga fakaʻosi, naʻa ne hā leva? ʻOtua, fakamolemole ʻa kinautolu, ʻikai ke nau ʻilo e ngāue ʻoku nau hā, ʻoku nau fakahoko. ʻOku moʻoni e ngaahi tokoua, ko e ngaahi tuofāfine. ʻOku hanga ʻo meaʻi koā pe ʻikai. Ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki taha. ʻI he Ngāue vahe 28, veesi 27. Ko kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ʻoku totonu ke hā? Pea hā? Ko e fai ke ko e ongoʻi. ʻOku ʻikai ke ongoʻi e fai ke tafaʻaki, ka ke ʻalu ko ē he hala ko ē ʻoku ke loto ki ai. ʻIkai, ʻikai. Ko e fai. Uelingatoni vahe 4, veesi 4. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kakai ko eni ʻoku nau tala mei nautolu, ʻoku nau tonu. ʻOku nau fakatokolahi pē ʻo fakatatau mo honau hā? Holi mo honau hā, loto mo honau hā? ʻAtamai. Ka ʻi ai ke hā? ʻA e folofola ʻa Sihova. Te u haʻu ki he konga fakaʻosi ko eni. Kāinga. ʻOku ʻi ai ha taha heni, ʻoku ʻi ai ha, te u tuku mai atu, ke nounou, ke kuo pē mai. Ko e mahaku toki fakatoka mai, kau tama. Ke lau mai ha taha, ʻa e veesi pē ko eni ʻe taha. Tangata Malanga vahe 6. Veesi 3. Te u haʻu ai taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻenau tala tuʻu. Ko e malanga ia, ʻoku teʻeki ke lau ai. Te u tuku mai au ia. Vahe 1, Tangata Malanga vahe 6, veesi 3. Ko e maʻu e fakatake ke, ʻoku kiʻi lau mai ke meʻa ki ai ʻa e kakai kātoa. ʻIo, Tangata Malanga vahe 6 veesi 3. Ko ia. Pea ka mate ia ʻoku ʻikai. Ke hā? Ke fai ʻe hono kuku. Ko e, ko ia. Ko hā? Ke fai hā? Ke fai ka hoko. Ko e sēniti, ʻe kāinga. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku ʻi ai ʻenau fānau, tala mai ia ke ʻave e sino ʻenau tamai ʻo hā? ʻO tutu. Ko e ʻai, ʻai tutu, ko e meʻa ia hā, hā ʻi taʻengata ia hā, ʻai hīteki. Ka mani ka toki toi, ki he folofola. Ua fakamatala mai ʻo vahe 34, veesi 5. Ko e tuʻutuʻuni eni ko ē ʻa Sōsaia. Ko koe pē ʻoku ke lotu ki he ʻotua laʻā, ʻe ʻomai ho hui ʻo hā, ʻo tutu, he ʻoku ke lotu koe ki he laʻā kae ʻikai ki hai. ʻA Sihova, sai. Ko e kakai ko ē ʻoku nau mohe ʻia Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia nautolu? Ke fakatokangaʻi ʻa e kole ko ē, ʻa e fakafuakavaʻi ʻe Sēkope ko ē ʻa Siosefa pea mo ʻene fānau ʻi ʻIsipite, ʻi he Sēnesi 49. Ko e meʻa naʻe hoko, ʻoua te mou hanga ʻo tanu au ʻi fē, kae fata au ki fē, ki he malaʻe ʻo hai, ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope, ko fē hono hingoa? Makipila. ʻOku ke hanga ʻo fakatokangaʻi ki ai. He sēniti, ʻoua te mou tanu au ʻi fē, ko e fonua hai, fonua Hite. ʻEkisoto 13 veesi 19. Siosiua 24:32. Naʻe hanga ʻe Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo hā, ʻo hiki tanga ʻa e sino ʻo hai, ʻo Siosefa ʻo nau hā, ʻo nau ʻalu mo ia. Okay. Ko e talamai ko ē. ʻOsi? Sai. Sai. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito. Sai. Kātaki pē, kātaki pē kāinga, ē. Mālō ko e fakatoka mai ko ē, ē. Sai. Nau lotu. ʻIo. ʻIo, lotu ʻa e kātaki, ē, fakamolemole. ʻE tau lotu. ʻOtua, mau fakamālō kiate koe, kuo tokoniʻi e ngaahi tamai, e ngaahi faʻē, e ngaahi tokoua, mo e ngaahi tuofāfine, mo e siʻi fānau ʻoku mau ʻi heni, ʻo ʻikai ngata ʻemau ʻamanaki ʻi he moʻui ko eni. Tāpuakiʻi e folofola, pea ke tokoniʻi e laumālie kotoa pē, tokoniʻi siʻi uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Nau fakafoki kinautolu ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona. Takiaki kimautolu mo e ngāue, mau fakaʻosi e ʻaho ko eni, mau kole ʻi Kalaisi ko e ʻAlo, mau Fakamoʻui. We thank everyone in the name of San Leandro Funeral Home for being here, especially the family for the opportunity of help. Now we are going to proceed to take our brother out to the coach and then to the cemetery. For that, I have to tell you that we don't have a formal procession. So the more of you that can go by yourselves to the cemetery will be the best, by yourselves. Because since we don't have a formal procession, we don't have the right of pass, we will stop at every light and every sign. So, please go by yourselves, the more of you that can, and then we will see each other in the cemetery. Again, thank you so much. You gotta make it. You guys have to stop it. No, he. Ava ʻi he huku. ʻE, te pā mohe māmā. Māmā, ē? ʻO ia. Te pā mohe malanga mai. Te mohe malanga, sio mai ko mohe. Sorry. Vave, malanga. Ē? Ko lova vave. Yeah, okay. ʻIo, toe mai ki heni, naʻa tau ha taha ʻi. Kei kī mai kai, mo tau pāpasi pē. Hallelujah. Heʻikai ke ongo, heʻikai ke ongo he laivi. Okay. Please, nice gentleman in blue. Please. Gonna sit on those chairs, okay? Get a chair. Get a chair. You guys go to the seat. Folks, go to the seat. Hey, Cat, you got some truck drivers, cuz. Same ways, walk, keep walking. Keep walking. Maʻu? Maʻu. Ko ia. Thank you, gentlemen. Thank you, thank you so much. And before you leave, if you like to put your gloves on the casket. Pea toe foki mahalo ni. Oh my God. ʻOsi ka koe, ʻosi. ʻIo. Fakataputapu ka ʻosi. Ko fēfē ʻa Saineafi, ka Saineafi, fai lotu kamata. ʻOsi ko e lotu kamata. Kamata lau leva. And please keep your mask. The cemetery wants you to keep your mask. Love you, boy. Always. Thank you, thank you, thank you, gentlemen. Thank you. Lotu ʻosi. ʻA Teresi. Tiola. ʻA Fala ke kofu ke. Very much. And if you wish, you can leave your gloves on the car. Love you, Fat Cat. Eastside Soul Crip Gang, man. Let go. You guys wait there, we're gonna put a mask on. Love you, cuz. Te hiki ki ʻolunga kae ʻomai Fala. David. Pick it up. Hey, hey, ready? Grab the side. Grab the corner. One, two. Yep. Grab it up. Yeah, I got you. I got you. Bring it up. Mike, Mike, Mike. Yeah. Make it even. Make it even. Pull up. Corner. Is that good over there? Is it the long way? Look, look, look. I got it right here. Yep, yep. Come on, come on, come on. I got a corner right here. No, we're good. No, he's already here. What about that side? What about that side? We're good. We're good on this side. Jimmy, that side good? Yeah, let's check it out. There you go. Go fast, fast, fast. Let me call him. Hey, you know what Cat gonna say, though? It's the right thing. Could it be here somewhere? You know, I don't know where. You better take it. Hey, is that the sticky start? Yeah. Got it, do it again. Keep going, all the way down. Everybody good? Boss Jack. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakatapu atu ki he houʻeiki, fānau ʻa houʻeiki mo e fakamakopuna. Fakatapu atu, pea fakatulou kiate kinautolu kuo pekia ʻi he malaʻe fakaʻeiki ko eni. Kole atu ke fakatapu atu ki he fahu, kae pehē ki he faʻē pea mo e fānau paea, ʻoku maʻa e tangataʻeiki. Kae pehē ki he taha pē ʻoku ʻi heni ʻoku totonu ke aʻu ki ai e fakatapu. ʻAtā pē muʻa mo kimautolu ke mau fakahoko ʻa e ouau fakaʻosi ʻa Siʻi Tēvita, ke ʻave ki he kelekele, ki he kelekele. Fakaafeʻi ʻa Faifekau Saineasi ke ne fai e lotu kamata he houa ko eni. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, mau haʻu ai ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu. Huafa ia ʻoku mau moʻui ai, ʻa e huafa ʻo Sīsū. Naʻe pekia, pea telio, pea toetuʻu. Ko hono ʻuhinga pē ko kimautolu, Tamai Māfimafi. Mālō. Hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, koeʻuhi ko ʻemau ʻi heni, mo e fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki. Ko e pekia, mo e telio, mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Mau kamata ʻi he efiafi ko eni e fakamāvae pea mo e sino kelekele ʻo e tamaioʻeiki ni. ʻOku mau ʻiloʻi e meʻa totonu ke mau fai, ko ʻemau ui ki he ʻAfiona. He ʻoku tala mai ʻe hoʻo folofola, naʻe tupu e meʻa kotoa pē meiate koe, pea ʻoku ʻiate koe e meʻa kotoa pē, pea ʻe iku e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Mau monūʻia pē ʻa homau ʻOtua, ʻoku kau heʻemau mamahi. Mau monūʻia ʻoku ʻi ai homau ʻOtua. Tala mai ko ʻene nonga ʻoku ʻikai lava hamau ʻatamai ʻo makupusi. Ko ia ia ʻoku fai e fakanonga ki he loto ʻoku mamahi. Mau fiemālie, pea mau monūʻia ʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona. Kamataʻanga eni ʻEiki ke fakamāvae pea mo e sino kelekele hoʻo tamaioʻeiki. Ko ʻemau lotu ia kiate koe ʻOtua Māfimafi. Tala mai ko e hā pē ha meʻa ke mau fai, ke fai kotoa pē ia ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻemau ʻamanaki lelei ia ʻEiki, ʻi heʻemau fakamāvae pea mo e sino matelie hoʻo tamaioʻeiki. Ka ha meʻa ke ʻasi, ka ha meʻa ke ʻilonga, ko e ʻAfiona pē ke ke langilangiʻia, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne toe moʻui. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo moʻui taʻengata. Naʻe ʻikai te u haʻu mo kinautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻiate au ʻe lava ke ʻalu atu kiate kimoutolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toe toʻo atu. Kae fakamālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e fakalea e folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻOtua ko Sihova, ʻi he tohi Saame ʻa Tēvita vahe 90, veesi 17, ʻoku pehē ni ia: ʻE Sihova, ko homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI heʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe mo e ʻaneafi, ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau mauiui ia, pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia, pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo homau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ia hono mālohi ke 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi, he ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻo mālohi ʻo houhau, ʻo hangē ko ho manavaheia ʻoku pehē ho houhau? Ke pehē hoʻo akonakiʻi kimautolu ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi ʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou koeʻuhi ko ho kau tamaioʻeiki? Ke ke fakamākona vave kimautolu ʻaki ho ʻaloʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nekeneka ʻi homau ʻaho fulipē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahia ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki ho kau tamaioʻeiki ʻa ho ngāue, pea mo e nāunau ʻi heʻenau fānau. Veesi 17. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻa Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaau ia. Lēsoni hono ua, 2 Kolinitō vahe 15, veesi 1 ki he veesi 20. Pea ko eni ʻe kāinga, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e ongoongolelei, ʻa ia naʻa ku malangaʻaki kiate kimoutolu, ʻa ia foki kuo mou maʻu, pea ʻoku mou tuʻu ai. ʻA ia kuo fakamoʻui ai ʻa kimoutolu, ʻo kapau ʻoku mou manatuʻi ʻa ia ne u malangaʻaki kiate kimoutolu, ʻo kapau naʻe ʻikai te mou tui noa pē. He ko e ʻuluaki ʻo e meʻa naʻa ku aʻau atu kiate kimoutolu, ʻa ia naʻa ku maʻu foki, ko e pekia ʻa Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he ngaahi tohi. Pea naʻe fakahoko ia, pea naʻe toetuʻu hake ia ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, ʻo fakatatau ki he ngaahi tohi. Pea naʻe mamata ia kia Kīfasi mo e toko 12. Hili ia, pea mamata fakataha kiate ia ʻa e kāinga ʻe toko 50 tupu. Pea ʻoku kei moʻui honau tokolahi, ka kuo tō ʻo mohe ʻa e niʻihi. Hili ia, naʻe mamata ʻa Sēmisi kiate ia, pea hoko ko e kau ʻaposetolo kotoa pē. Ne u mamata fakamui foki ʻe au kiate ia, ʻo hangē ko e fānau taʻehoko. He ko e siʻi taha pē au ʻi he kau ʻaposetolo. ʻOku ʻikai taau mo au ke ui au ko e ʻaposetolo, koeʻuhi naʻa ku fakatanga ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e siʻi veesi 10. Ka ko e meʻa ʻiate ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ou peheni ai au. Ko ʻene ʻofa kiate au, naʻe ʻikai taʻeʻaonga ia. Ka naʻa ku ngāue lahi hake ʻaupito kiate kinautolu kotoa pē, ka naʻe ʻikai ko au, ka ko e tokoni mei he ʻOtua ʻiate au. Mālō. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻa e ʻEiki. Māʻoniʻoni ange fau ʻa e ʻOtua Mafimafi. Fakamoʻui māʻoniʻoni, ko e ʻaloʻofa ʻo e fakamaau mautolu ʻi ʻĪteni. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko homau mamahi ʻe mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Mafimafi, ke ui ange ʻa e Laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia kuo tau tuku hono sino ki he fonua. ʻA e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalanga mo hono sino langilangi ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Tohi! Hili eni ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻĒmeni. Tamai, ʻoku mau fakamālō lahi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau aʻu mai ke fakakakato homau fatongia ki he tokoua, ki he faʻētangata, ki he kui. Mau fakafetaʻi ko e ʻuhinga he ʻoku tala mai hoʻo folofola ʻa e lelei ʻe kamata pea mo Sihova. Mau haʻu ai ke fakakakato, ke fakafoki hoʻo tamaioʻeiki ki he kelekele, ʻa ia ko ē naʻa ke ngaohi koe pea mei ai. Kae foki hake e Laumālie ia kiate koe, ʻa ia naʻe haʻu pea mei ai. Pea ko ʻemau lotu ia ki he ʻAfiona ʻOtua, ke ke hanga muʻa ʻo tuku ange ha nonga, fakafiemālie. He koeʻuhi he ko koe ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Koeʻuhi ki he faʻē, ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea, ʻOtua, he ʻaho ko eni. ʻAho ni ʻoku mau hanga ʻo fakafehuʻia he ʻaho ko eni ko e ʻave ʻa e tamai, kae fēfē, ko hai ʻoku ne tauhi. Kae fakafetaʻi ko homau ʻOtua ko e ʻOtua lahi. Fakafetaʻi ko homau ʻOtua ʻoku haʻu ʻa māmani kotoa pē ʻo tukulolo ki ai. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo mautolu ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku misiteli ia kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi ʻOtua he ʻaho ko eni, ke mau hanga ʻo foaki ʻemau moʻui pea maʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina makehe ʻa kimautolu ʻOtua he houa ko eni. Kapau ʻe ʻi ai ha lelei pea mo ha langilangi, ʻoku mau fakafoki atu pē ia kiate koe, he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia pē muʻa hoʻo melino, fānau paea kae ʻumaʻā e uitou, pea ʻoua naʻa hili, kae pehē ni pē muʻa ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, lava. Mālō. Mālō. Yeah, it's ready. Mālō. Mālō, Peter. Mālō. Mālō, ē? Hey, sir. Bye, Dave.